Happy Sweet December. Happy Sweet December. Happy Sweet December. Happy Sweet December. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Jesu suak kha, December kha, cidam maitai taka hong muaksak i biak Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. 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 I vekpi-in dingto ziahziah ni maw, dingto ziahziah ni. Tuni-in ah lawp mahmahna tawh Jesu suak kha December muak in ah tuni-in ah phatna biakpiakna sungah lut ta ding hi mah, i lungsim i pumpi kha kisuahkhia ngiat in ah Topa mai-ah, Topa maipha zong in ah Topa biakpiakna nei khawm ding a. I kiging na hiam? Kiging na hiam? Laisang mah in ah i khut bet dan a kituaktuak hiam san ni ni maw? Pai maw, pai lo, sip pan ni maw? Khut i bet ciang hi dan a beng le ging khol lo ei ve. Tua hi man ah Korea te khut bet dan tuni mah thak in ah. Zel a. Khat, nih, thum, music pai nai lo ding pan maw? Khat, nih, thum. A nung lam bawl, nung lam bawl. A ging theithei, ging theithei. A nung lam bawl. Na khut a khai to, na khut a khai to. Okay, let's start. lungsim pumpi kha Topa mai kiamna nei zia ding hi hang. Halleluiah. Nungta Pasian, tuni Sweet December ni, na thawhkik ni sun hun in ah Topa, nangma mai nuai-ah kong ki-ap uh hi. Ka lungsim, ka pumpi, ka kha, ka hihna bangbang uh tawh Topa, nangma maipha kong zong uh hi. Nangmah tawh kilawmta dingin, nangmah tawh kikhawlkhawm dingin, nangmah tawh kiholim dingin ah Topa, na khe phungah kong zuan uh hi. Ka lungsim, ka pumpi a thakin ah Topa, nangmah sianthona tawh, nangmah dikna tawh hong tuam in ah. Halleluiah, Topa, hun gelna khempeuh ah nangmah ompihna in, nangmah lawhna ngah kimsak ci ta in. Lungsim, pumpi, kha, cina mite in ah Topa, suakta takin, cidam takin i lam zuansak ngiat ta in. Tuni pawlpi sungah dam lo mite khempeuh Topa, amaute kitangsapna bangbangin Topa, damna ngah ta uh hen. Jesu min tawh damna ngah ta uh hen. Topa Pasian, tuni hun gelna khempeuh ah Topa, phatna lasak nadingte, na kammal pulak nadingte, aw, nangma min tawh Topa Pasian, nekkhawm nek nadingte hi zongin, piakkhiatna tawh hi zongin ah Topa, ka hihna bangbang tawh nangma mai-ah Topa Pasian, kong kilui uh hi. A santak biakpiakna hong suaksak ngiat ta in. Aw, online pana kikhawm dingte khempeuh zong kote mah tawh kibangin ah Topa, nangma ompihna hong ngahsak ngiat ta in. Honpa Jesu min suang na mai nuai-ah kunin thu ngenin kong ki-ap uh sangin Pa Pasian aw. Amen. Na mi tuk ni. I like to think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just wanna lift my hands and say that I love Him. I just wanna lift my heart in praise. And I wanna be gives me everything I need and so much more. So I just wanna lift my hands and say that I love him. I just wanna lift my heart in praise. And I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna remember everything that the Lord has done. I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna be, I wanna be, I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna remember everything that the Lord has done. I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna be, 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 I wanna be. Hello. Khai le, December kha suakte a dingin ah thungetsakna nei nuam i hih manin ah December kha suak khempeuh Jesu tawh a kibangin ah hong dingkhawm vo le. Jesu zong a suak hi ei maw December kha in ah. Mipi in ah i tunna panin ah thungetna, lungsim thungetna na nei unla, kei man a gingken hong nei ning maw. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim a, mihingte nuntakna hong cing hong kem, hong angvan den Topa, nangma tungah ka lungdamna uh a masa in ah kong pulak masa uh hi. Na vangliatna kong pahtawi uh a, na minthanna kong pahtawi uh a, tuni in ah Topa na liatnate Topa kong pahtawi kik uh a, Pa Pasian, 2024, Pa Pasian, kum bei ding hi to ta, Topa, a diakin ah December kha dong ciang mah hong muak tosak in. December kha a diakdiakin ah Topa na piankhiatsak, a nute uh sung panin ah Topa nong piankhiatsak, Topa, tu laitakin na mainuai hong ding na tanu na tapate ahi zongin, online panin ah hong kikhawm, Pa Pasian, December kha suak khempeuh a dingin ah Topa khatvei na mainuai thu kong ngen uh hi. Na tate in ah Topa kum hih tan ciang hong tontohpih in, nupi papite, nungak tangvalte, sangkah sangnaupangte a kipan Topa naupangte, amaute maban ciatciat ah nangmah ompinate ngah toto in ah Topa, a beisa 2023 December kha in ah Topa kong thungetnate uh hong dawngin, tukum 2024 December khate hong muak tosak lai, kum khat hong zawh tohpih Topa nangma tungah lungdamna thu kong pulak uh hi. Pa Pasian, hong tung ding 2025, Pa Pasian, December kha Topa a muak ngiat dingin zong na tate Topa cidamna, ludamna le Topa thahatnate hong piaksak ngiat lai ta in. A beisa kumte sangin ah Topa thahat zaw, Pa Pasian lungsimte picing semsem, nangmah tawh kinai zaw semsem, nangmah lunggulhna sungah, Pa Pasian nuntakna sungah nuam a sa semsem ding, leitung neih le lamte ah Topa nuamsa semsem ding, pilna siamna zonnate ah Topa pil semsem, hau semsem, Pa Pasian nuamsa semsem ding, Pa Pasian nangmah tawh kikholhnate sung mahmah ah zong nuam a sa semsem ding le nangmah hoihnate a thuk zaw in ah Topa a mu semsem dingin Topa na tate a thuk zaw in hong zatsak inla thupha hong piaksak ngiat lai ta in. Hih mun panin ah thupha pia in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Dam lo om khak le Topa dam lote tungah damna hong piaksak in. Pa Pasian lunggim, Topa lunggim mite tawh lungnop suahtakna hong piaksak in. Kha cina a om vua le Topa kha cidamna thahatnate hong piaksak ta in. Pa Pasian amaute in ah innkuanpih Topa u le naute tawh kizopnate ah, pawlpi sungah nasepna tuamtuamte le vai khempeuh ah Topa nangmah hong bulphuh in, nangmah tawh a tonkhawm ngiat, nangmah tawh a nungtakhawm ngiat Topa tanu tapate hong hisak ngiat lai ta in. A sepna ciatciat uh ah mapai daupaina thuphate hong piaksak inla, aw Topa nangmah ompihnate Topa hong ngahtosak zel lai ta in. Hong tung ding hunte mahmah zong December khate muakto in ah, Pa Pasian nangmah tungah lungdam kohnate a nei zo ding zong nangmah thupha nong piaksak lai ding nangmah tungah thu kong ngen uh hi. Online pan kikhawmte ahi zongin, hih munah Topa biakinn sungah kikhawm in ah na mai hong dingte ahi zongin, Topa a kibangin ah nangmah ompihna le nangmah piak thuphate Topa nangmah a thakin hong tungsak kimciat lai ta in. Na tate a dingin ah Pa Pasian kul le kitangsam na sak bangin ah Topa thupha hong piaksak inla, a diakdiakin ah nupi papite in ah na piaksa tanu tapate pantah siam, innkuan sung vaihawmnate ah vaihawm siamna, nungak tangvalte in ah Topa, nungakte a ding Topa pasal hoih, Pa Pasian pasal tangvalte a dingin ah zi hoih, Pa Pasian khangno sangkah laite in Topa sangkahna masuante, amaute a ding Topa kitangsapnate uh Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Hih thu teng suan dang muan dang nei lo sihna pan hong tankhia Nazareth khuami Jesu min khat bek suangin thu ngenin hong ki-ap ung ei Topa Pasian aw. Amen. Topa ding i kaikhop, i khenkhiat sumte kaikhopna nei kei ni maw? Nei ni. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim kote pailipi a nungta Topa ka Pasian, Topa nangmah nong itna, nong hehpihnate tawh i nisim naisim ka nuntakna kuhsannate nong kawm a, aw Topa nisim naisimin Topa septhei bawltheihna, vahthei ciatheinate nong pia beh dom loin, kalkhat hunte sungah Topa nangmah in cidam ludam tahin na tate malakha simte nong cing nong kem a, tuni zong Topa hih na thawhkik ni, Nipi ni, ni siangtho ni, ni manpha ni zingsangin nangmah tawh kizopna biakpiaknate hih ciang dong nong kithuahpihnate manin nuamin na min siangtho kong phat masa uh hi. Halleluiah. Topa ka Pasian aw, kalkhat hunte sungah Topa nangmah in thupha nong pia, cidam ludamna thupha nong pia a, aw Topa septhei bawltheihna thupha nong pia a, Topa zonthei vaktheihnate nong pia a, aw Topa sepna bawlnate tung pan ahi zong, zonna vainate tung pan ahi zongin, aw Topa nisum khasumte tung pan ahi zongin Topa tuhun tulaitak in nangma a dingin, aw Topa sawm a khatte ahi zong, cihpiahnate ahi zongin Topa, aw Topa nangma biakpiak nadingin Topa kong khenkhiat kei uh Topa sum le paite mahmah Topa nangmah in, aw Topa a namtui biakpiakna in hong sang ngiat ta in, aw Topa siangtho ah hong sang ngiat ta in, aw Topa na kammal sungah na cihna om bangmah in zong Topa hih, aw Topa na sum na paite uh Topa leitungah Topa mite luh theih loh nading, nguk theih loh nading hi zongin, nget i nek theih loh nadingin, aw Topa vantungah Pa kiangah na khol un na cihna kammalte om bangmah in zong Topa hih leitungah, Aw Topa, ka khawl uh sumte ahi leh zong Topa, hih leitungah a bei ding mah hi-in, aw Topa, nang kiangah Topa, ka khawl uh sumte ahi leh ni khat ni ciangin, aw Topa, nangma kiangah ka khawl uh sumte Topa, kote zat kik ding mah ahih manin, aw Topa, hih nangma kiangah sum tampi a khawl zo dingin a tate nuntaknate mahmah a lamdang takna hong sem in ah Topa, nangmah in, aw Topa, nangma kiangah sum tampi a khawl zo dingin na tate thupha hong pia ngiat ta in. Aw Topa, na kammal sungah Topa, Malakhi sungah nong ngenna, nong kamciamna sang bangmah in, aw Topa, ka inn ah an a dim theih nadingin sawm a khat a kim hong paipih un, na cih nak leh Topa, tua tawh kizui-in Topa, nangmah in, aw Topa, nong kamciamna, nong thupha nong piaknate om mah bangin, aw Topa, hih sawm a khatte nangma kiangah kong paipihnate manin, aw Topa, van kongkhate kihong in, aw Topa, thupha tampi takte kong piakna na mu ding hi, na cihna kammal om bangmah in, aw Topa, nangma dingin Topa, kong khetkhiat kik uh sumte mahmah hangin zong Topa, nangmah in mapai daupaina hong pia ngiat in ah, aw Topa, hong piakhia khut le bante mahmah thupha hong piaksak ngiat in ah, aw Topa, hong piakhia na tate mahmah tungah Topa, thupha nong piaknate man cidam ludamna thupha hong piaksak in ah, mapai banban daupainate hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa, ka inn sungah ante zong Topa, kitasap lo in le, aw Topa, ka ban sungah sumte mahmah zong Topa, a henhen a tahtah mah in Topa, a tehna kum a dim let in Topa, nangmah in hih ka bante sung mahmah zong, aw Topa, nangmah in nong dip kik ngiat nadingte zong Topa, ka lunggulh ngiat uh hi. Topa, nangmah in Topa, na kammal sungah om bangmah in zong Topa, hih, aw Topa, nangma ding kong khetkhiat sumte mahmah hangin, aw Topa, nangma minthanate kilangsak ngiat in ci-in, hih thu teng kong nget tak ciang kua nang min sung loin, na Tapa ka Topa Jesu Khazih min sung na khut kua muanhuai sungah hih sumte hong ap kik sangin Topa ka Pasian aw. Hello, this is Ibo Mite. Happy sweet December. Tuni lungdam kohna le thusaksaknate hong tangko nung. Hello, happy sweet December. A li veina WM makai meeting thukhensat teng hong simsuk ning. A li veina lawmbawm kaikhop ni dingin December ni 9 pan 14 ni kikal hong kikaikhawm kik ding hi. Nupi hong tungthakte kiang hong kipai nai lo ding hi. Mai kum a dingin hong kisik ding hi. Thukhensat 17, innkim WM min tawh letsong piak ding hoih kisa a, dollar 15 pan 20 kikal man piak dingin hoih kisa hi. Thukhensat 18, lungdam bawl, zan hat ni 24 ni zanan Ziazan Hinkha a lim mahmah bawl dingin hoih kisa a, Nu Hau Nu in hong makaih in WM makai tengin hong huan ding uh hi. Lungdam. Zanvak hun ding pen December 12 le 13, December 16 pan 20 ni hi ding hi. Inn vak nadingte ZCC Youth ah kisasak ding hi. Tuni zanvak la kisin ding ahih manin om kim ciat ni. Thanksgiving Day tuni le 24 hun sungah eite kiangah hong zin ahi Reverend J.K. Kam Norway le Siamah Thawn Boy Lexington Kentucky tungah i lungdam mahmah hi. Pasian in ah a ngam le minam a ding hong zatsak semsem lai ta hen. Mai Nipi ni le kalsuan sung Evan Gideon Thawn eite kiangah hong zin ding a, a nuai a bangin biakpiakna hun ngelna kinei hi. December ni 8 Sunday ni pen ngeina dan mah nitak nai 2 in hun kinei ding a, December ni 9, ni 10, 11, Monday, Tuesday, Wednesday tua teng pen nitak nai 7 le langin hun kinei ding hi. Biakinn sak project a ding thungetna phawk tek ni. Tua le building fund kamciamte zong hanciam tek ni maw. Lungdam kohna le thuzasakna teng tua teng hi. I hunte in a banin zom to ni. Lungdam. Good morning, good morning. Dam ta hiam? Khua zong dam pian maw? Khua dam pian ahih ciangah den ciang worship, praise and worship hun a ding na kheu na lingsak kholkhol lai cun maw? Lungdam ang e, Topa in ah tuni December ni 1 ni, sweet December ni nuam takin ah lungdam maitai tak in ah hong muaksak thei man tua i biak Pasian minthanna pahtawina tangtawn tung ta hen. Decoration zong nopci sa hiam? Zantak ei nuam taka biakpiakna nei ziahziah in ah nai 10 le a pam khawng zo maw. Khangnote pen hong kizawn, hong kikaikhawm in ah nungnung dangdang sa maw, live khawng khah ziahziah in ah, hi mahmah lo maw. Tua hi man ah khangnote decoration hong bawlsak khangnote khempeuh lungdam ko in ah khut beng ziahziah dih ni. Lungdam mahmah hang ei. Tua hi manin ah designer te nih zong manlah mahmah in ah, lungdam mahmah hang ei. In ah, ia pulpit pakte khawng a kipan maw, biakinn hong puahsakte khempeuh tungah zong lungdam mahmah hang. Tuni tak Sweet December dawnna, Youth Ministry te khangnote makaihna tawh nitak nai 7 le lang lian in ah biakinn ah kikaikhawm kik dih hang maw. Tua hi man ah sing-song service om in ah deihtakin ah, sermon khawng sang in ah lasakna, phatna, lamna lam kimasak zaw ding ahih manin maw. Tua ahih manin ah la a kiging nai lo khawng na om khak uh leh, ya Pa Mang San music director pa kiang na puak un ah, music band tawh na lep man kei uh leh karaoke kingah lel maw. Karaoke a kingah kei leh zong zang sawmte zong kingah lai lel e. Tua ahih manin ah, i lungsim tawh Pasian i phat ding mah thupi ahih manin ah, tuni takin ah, thasan ciat ni cih gen nuam hang ei. Zing nitak nai 7, nitak nai 7 le lang mah in ah, inn lamah Nu Ngen i sanggampa a naupa in nusiatna hangin ah, i biakinn mah hehnep tutpihna om ding ahih manin ah, nitak nai 7 le langin ah, kuamah ciat paikim sawm ciat ni, a dahkap innkuante khempeuh hehnep thapiakna nei khawm ni cih zong tua zong kivaikha nuam lai hang. A le Topan thupha hong pia in ah, pawlpi mi Topan ah a hun zui in hong behlap toto, hong phung toto sak in ah lungdam mahmah hang. Tua ahih manin ah, Pi Cing Zam maw, Pi Cing Zam, pawlpi sanna, pawlmin sanna nei nuam ahih manin ah, Nu Khawl Nuam maw, Nu Nuam le Pa Nangte nupa in ah, i mo thak nu nong tonpih au zong maw. Khutbetna tawh muak zia ni. Amah mopawi khawng om ciangah pen a kilet dan mah hi maw. Amah zong tua dan hi zaw hi cih maw. Limtak en dih vo. Kua. Kua u zaw mawk hiam aw, kei bang bel. Kua u zaw mawk na ua ci mawk leng lah, Nu Nuam, a hoih ngen lo suak lel lo maw. Tua hi na. Nipi lam a ngah vo le, Pi Zam. Lungdam kuknate ci pan na, na len lai khawng a, sawlu khawng zong kingah lel ei. Halleluiah. Amen. Hun hoih hun huam hun hong musak i biak Topan minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Amen. Lungdam mahmah i ngei maw taw ei. Hih bangin ah Topa phat thei bia thei in ah, Topa pahtawi thei in ah a biakinn sungah hih bangah khawlkhawmsak ziahziah i biak Topan minthanna sang pen tang ta hen. Lungdam mahmah ing, kei zong ko thei ta kei leng hih bangbang ka lungdam ei. Ia, tate in ah bangmah a neih lohpi mah a nu uh a pi uh hong it manin ah haksapi tak mah in ah, ka pai theih nadingin ah hong vai hong hawm in ah, ahi zongin amau bangmah thei lo ahih manin, aw, hong panpih, Sia Paupi ahi zongin, Pa Dal ahi zongin tungah zong lungdamna ko ing. Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Bek tham lo in ah hih Maui panpihnate hong piak ding, hong lampi honsak ding, hong pia ding Pasian hi a, pawlpite in thungetna tawh ma nong panpih manun zong lungdam mahmah ing. I biak Topan thupha hong pia semsem ta hen. Tua ciangin ah kong pai ciangin ah, he Zangkung ah ka zinte kiangah tuk liamluam ve ming in ah. He, ka khe, mataw ka khe, ka phei nguh tan in ah, tua sungah zong bangci peuhmah dih ci-in ah, ahi zongin Topan thupha hong pia a, hong kem ka zinnu uh le, he nungak no khat in kepcih takin hong kem in ah, nong thungetsak tek uh mah tawh Topa in hun hong lapsak mataw, Topan minthanna ngah hen la, thungetna tawh hong panpih a tate khempeuh zong Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Lungdam mahmah ing, amau zong cim lo tawl lo takin ah hong cin hong kem ahih man amaute a tungah zong lungdamna ko in, Topa in masuan maban thupha hong piaksak semsem ta hen ci ngei. Tua ciangin ah bangci peuhmah dih ci kong pai dih ciang, bangmah lah thei lo mataw, singbul sawmbul bangmah om ih ciang a, ahi zong vai khempeuh Topan hong lem, hong lem, hong lemsak in ah, khe zong khai kul vel lo. Leng tawh kisawnsawn, kisawnsawn lele maw. Topa mah hoihsa lawmlawm ing. Tua hi in ah, tua in ah hong tung thei mataw, hong tung thei in ah, tua ciangin ah, zia vanleng kuan ah maw, Pa Cinte, ka tate, tute innkuan tawh, Pa Cinte innkuan tawh, Pa Mangte innkuan tawh, he, Kimboihte innkuan tawh, he, Sangsang tawh hong dawn in ah, aw kei hih khawng a tung hi petmah tang a ci-in ah ka lungdam mahmah in ah, mi in bel nang ngamkhum pai dih nuamsa si ci-a hong ci-in, ei bel i tawta mah ngamnuam kong ngaihsun sia lo, i tu i tate om ahih teh ut mah hang e ci-in, ahi zong kong tun ciangin bel lamdang sa ngawp ing, van le lei kikhai bangmah in kikhai sa ing ei. He, lungdam mahmah ing, ka lungsim ah bang hong suak hiam cih leh, aw, Israel mite Egypt ngam ah saltang a, Egypt ngam panin ah Pasian in tonpih in San Tuipi kantanpih a, khuaizu le bawngnawi luanna Kanaan ngam a tunpih bangmah a, ei Zomite Topa in ngam mong khat pan a mong khat, hih ah ngam nuam ei hong tunpih hi thong hi lo maw, Topa hoih lawmlawm ei ci-in ah Topa hoihna phawk ing ei. He, ka lungdam mahmah ei, tu zingsangin zong i biakinn sungah Pasian phat thei, bia thei, pahtawi thei in i om zihziah manin zong ka lungdam ei. He, siate, Sia Paupite, Sia Paupi le Sia Paupite innkuan le, hia, Pa Dalte innkuan tung mahmah zong lungdam ing ei, Topan hong lapsangsak ngiat ta hen aw. He, ai tua a zah khawng ci nei mah tawh bangmah ngen thei tumteng lo tawh. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Nunuam, Nunuam i kamtei siausiau tun a bul thei ta hang maw. Lungdam a ngei le Pi Cing Zam, Zomi Christian Church pawlpi thukhun om bangin ah tuni a kipan pawlpi mi hi ta cin ah Pasian gam le i minam a dingin ah khut kilen khawm ding Jesu min tawh kong muak uh hi. Topan hong tonpih ta hen. Pawlpi mi khempeuh in ah pawlmi ni san le taklam khut lam ciat ni. Lungdam in a khia kik un. Thu ngen ni. Topa Pasian, lungdam ung ei. Nangman na phuhsa pawlpi a hun zui-in hong phungvuh toto a, Pa Pasian, khangham, khangmoi, nungak tangval, naungek dongin ah Topa Pasian nangman etlawm takin ah nangma na sepkhawmpih ding a hun zui-in nangman nong behlap nong puak toto zel a, ka lung uh dam hi. Hihte khempeuh nangma hoihna hang hi Topa. Tu-in ah Pi Cing Zam zong Topa Pasian kote tawh mapang khawm dingin, nangma na sem khawm dingin Topa nangman Kawlgam panin hong puak a, ka lung uh dam mahmah hi. A beisa lungkham sinkhamna, gimna, tawlna, haksatna khempeuh Pa Pasian, hih leitung bup i a tun nopna, a ten nopna America leitangah khut kote tawh khut kilen khawm dingin ah Topa Pasian, lametna thak, aw upna thak, aw Pa Pasian, nopna daihna thak tawh nangman hong masuan ta in ah, aw Pa Pasian, a maban omte khempeuh le aw nangma nasep nadingte, nuntak khuasak nadingte ahi zongin, aw Pa Pasian, na piak tu le tate tawh khut kilen khawmin, pawlpi mite tawh khut kilen khawmin, aw Pa Pasian, picing zam hangin na pawlpi kiphungvuh semsem hen a, nangma minthan semsemna hong hisak ta in. Lungsim, pumpi, kha cidamna, thahatna Topa nangman a thakin ah nong piak ding thu kong ngetsak uh hi. Tuni lungdam kipak takin nangma mainuai-ah lungdam hong ko mah bangin, aw leitung nuntak sung tawntungin lungdam ko biakpiakna hong lui zo den dingin na tanu hong siam ta in. Jesu min suang thu kong ngen ning, sangin Pa Pasian aw. Amen. Ale, leng. Maitang pulakna nei nuam ing in ah, a masa in ah, tutung Thanksgiving 2024 ah, i te kiangah leitung thu, vantung thu, limci tak in ah i te kiangah hong puak hi. Reverend J.K. Kam maw. Khut bena tawh muak dih ni. Lawmkan na, nawm na pan nong ding zo pak ding. Bangci na sau hia le? Nung kum le tu kum. Lungdam mahmah hang e. Amah zong nung kum le tu kum ka cih ciangah pen no phawk pak lo ve. Kibang lai na ci lo nga. Tua ahih manin Sia Cin Cin tawh a kikamciam uh hong men zo nai lo sawk maw. Tua ahih manin mai kum ciang bel kamciam tangtung taktak dingin ah ka thungetna uh na khan lai nung e. Nang lam pan zong hanciamna le khensatna zong kisam mah. Lungdam mahmah e. Amah Topa in ah lemmasak le hih pan Tuesday ni maw, ni nih ni in ah Norway va zon kik ding a, tua ciang Japan, Korea ciang Aussie cih dan maw. Tua manin ah na nak uh mang koi lai hiam ci leng bel lawmta mahmah ka hi, hong gen nuam nai lo ve. Gen nuam nai lo hiam, gen ding om nai lo hiam, khat zong nai lo bak hi na maw. Tua hi na, bang bai zong hi na. Tua dan hi ban na, Kawlte na, zui lo nen ma ja khong ci thei ma pa na, khong na nai na. Ci zanzan dih ni. Lungdam mahmah ngei, Topan na masuan tonpih ta hen a. Mailamah nupa kal thu, innkuan thu ci ei zong suakta takin na gen theih nading Topan koppih a manlang pia hen aw. Tua sangah thupha kong pai nop zawk a dang om nawn kei. Ngeungau kai. Siamah Thawn Beh khut bena tawh muak zia ni. Siamah Thawn Beh i thei lai hia? Nung bang kha i pak a? August kha maw? August tha. Tha hong ci dek tha. August kha hong pai maw? Tun a kha bang na khong i dia, kha li kha nga khong ci zau ni maw? Kha li khong na. Kik amah zong bel pong 5 pan pong 10 peuhmah khang ngel in teh. Tua ahih manin ah lungdam hang e. I theihsa mah bangin ah PhD dissertation bawl dingin ah Philippines pan a hong pai hi na, tua sungah eite kiangah diakdiak in ah khangnote a ding ahi zongin ah, ni nga ni nitak in ah zong hanthotna limci mahmah hong pia thei manin ah lungdam mahmah hang maw. Tua ahih manin ah amah zong den a Sia Kam i cih dan mah hi e. Tua ahih manin ah mailamah nupa kal thu khawng, innkuan thu khawng a tawmtawm suakta tak a a gen ziahziah theih nading Pasian hong piak gift suakta tak a na khah ziahziah theih nading uh tua Topa na koppih manlang theithei mai lo de maw. Tua ahih manin ah ei Zomi sungah bel i bah en pak leng kituahpih ding bel muhak pian thei mai tang maw. Tua ahih manin zah khangluite pauna le tawmcik a tual niam pian le cin maw, tua lang lemlem ding hi ci maw. Honpi pa tha ngah bia de. Honpi nun he bia de dia lo. Lungdam hang ei. Tua ahih manin ah amah zong December kal nihna pawl in ah Philippines ciah kik ta ding ahih manin maw. Tua ahih manin ah Facebook ID khawng zong na vang khem vo maw. Tua ahih manin ah no i kiho theih dandan hi in cin ah. Tua zong kivai khakha nuam hang ei. Ahih leh Canada panin ah ya Ginmangte hong kikhawm thei uh ya, ka laisai, laisai, khatvei, khatvei. Khatvei, khatvei takin ah ding pha mahmah lai dih vo. No bel hong model semsem uh ci. Ina, wa Indianapolis a ka nau Lun Note innkuan in zong Columbus kimpi pen kal khat bek ka tam pen ngo zo hi vo ci. No zong pen tun thum vei li vei bang hi na. Nong pai sim vo ngo den, ngo den maw, ngo den hi na. Tua ahih manin ah US mah nuam hi ei. Tua ahih manin ah lungdam hang ei. Ginmangte, Bungkokte innkuan Topa'n thak in thupha hong pia hen o. Mailam ah ko zong kong zin zawh nading hanciam nung ei maw. Tua ahih manin ah hih bangin ah Thanksgiving sungin ah nong zin uh lungdam mahmah ei. Dang zin le leng dang om hiam? Indiana pan om nia? Indiana. Aw, Indiana, Indiana gen ve hong. Aw, ciah khin maw? Aw, ai bel, ai bel ma tawh. Ye, amau i phai tamte hin maw? Om nawn lo maw? Ai bel ding to ni na, tun Topa ankuang umkhopna, nekkhopna zom nuam hang ina. Jesu Khazih Honpa le Topa in sangin tuiphumna a lakin mi siangthote khempeuh nekkhopna neikhawm ding Jesu min tawh kong zawn hi. Khomun le lenggah tui a ngah nai lo na om uh leh a mai-ah va la tawm mai un a, tawm vei hong ngak ding hing. Ngah kim a le thu ngen ni. Topa, lungdam ung ei. Tuni tu laitakin ah ka Topa Jesu suahkha December nipi masa ni, Sweet December ni in ah Topa Jesu leitungah hong vak lai-in a nungzuite kiangah a vaikhakna om bang tekin ZCC Columbus pawlpi mite le mun tuamtuam pan hong kikaikhawm na mi siangthote in ah hih bangin ah khomun le lenggah tuite, ka Topa Jesu pumpi le a sisan manphate phawkna in Pa Pasian nekkhopna zang dingin na mainuai ah kong kun laitak un lungsim, pumpi, kha cidamna, thahatna le nangma sungah a thuk zaw in ah Topa Pasian ka nuntak zawh semsem nading uh le Pasian gam nopsakna sungah, kha sungah bualzawh semsem nang nekkhopna hong hisak ta in. Honpa Jesu min suangin kong ki-ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Te naute, nisim i nuntakna, nuntak khuasakna i zonna ahi zongin, sangkahna ahi zongin, khualzin gamvakna sungah ahi zongin ah, Pasian na, ama na i sepna ahi zong, gensiatna, haksatna ei puakkhop ciat omin, nupa kalah, innkuan sungah, u sung nau sungah, khua sungah, pawl sungah, nasepna ah, veng le paam sung om kha ding a, tuni in i Topa Jesu in tuma kum 2000 val lai in ah nang le kei a ding hong thuaknate, ama pumpi a kisatnimnate, ama pumpi tunga gimna, tawlna, thuakna, haksatnate i phawk kawmin tuni in ah eite thuakna in ah bangmah cih tham lohna le tua Jesu mah bulphuh in, Jesu kiangah ciah in, singlamteh mah ciah in ah thuakzawhna ahi i Topa Jesu bek mah ahihna tuni in ah thakin lungngai khawmin Topa Jesu pumpi phawkna khomun a kibangin ne khawm ni. mihingte ei le ei kigum zo loin bangzah ta hianciam hangin ah mihoih midik tang zo loin ah i Topa Jesu sisan hang bek mah in ah mimawhpi mah midik i tanna, tua Jesu sisan manpha hang ahihna tuni in ah nang le kei kina lopi mah, hoih lopi mah midik i tanna, Topa Pasian tawh innkuan khat i suahkikna in ah Jesu in ah ama sisan neih khempeuh khatvei Calvary singlamteh tungah a hong buakna hangin ah nang le kei in ah tuni-in mihoih mipha Pasian tanu tapa i suahna Jesu sisan hang bek mah hi. Tua Jesu sisan i phawkna in ah lenggah tui a kibangin dawnkhawm ni. Topa thungetna neikhawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong kicingsak ta in. Nisimin ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong maisak ta in. Hemna hong thuaksak kei in. Kilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nei tawntung ta in. Amen. Lungdam hi, tu kik ni. Mission sumte apna nei ni. A vanglian tawntung kong biak uh Pa Pasian, nangmah hong um a, nangmah hong muang, nangma nungzuite tungah, nangma nungzuite kiangah na vaikhak ahi. Note pai kawikawi unla, mi khempeuh keima nungzui mi na suaksak un, cihna tawh kizui-in Pa Pasian, tuni-in na tate nangma biakbuk siangtho sung hong kalsuan, hong pai mimal khat ciat in tuni hun hoih hun manpha ngahin, nangma kiang pana thupha nong piakte sung panin ah, nangma adingin ah, tu-in ah mission adingin ah khenkhia thei ding ka hih manin na tumna kong puak uh hi. Pa Pasian aw, hih kong hong khenkhiatna uh ahangin nangma gam ah le nangma hoihnate mite in a muh semsemna hong hisak ngiat ta in. Nangmah in hong zaksak ngiat ta in. Nangmah na siangtho a namtui in sansak ngiat ta in. Hong piakhia mimal kim tungah nangma hoihnate a thakin muh semsemna, nangma gam le nangma adingin ah Topa sepzawh semsem nopnate nangmah in tuate hong pia ta in. Nangma hoihnate a sut zo semsem dingin ah nangman mimal kim thupha hong pia ta in. Bek tham loin mission department tawh kote tawh hong kizom khawm mimalte adingin thu ngetsak ung. Amaute hihna bangkim, nang adingin na a sepna bangkim uah nangmah in aw a thukzaw kalsuanpihna le amaute kisapna, kitangsapnate Topa, nangmah in thupha hong piaksak inla, amaute kisapna tungtawn nangmah in a kisap bang un ah a hun zui-in zong Topa nangmah in nong siksak ta in ci-in zong thu hong ngen ngiat ung. Tu laitakin ah nangma ading ka khenkhiat uh mission fund-te a siangtho a namtui in hong sansak in ci-in ka Kompa Jesu khat bek min siangtho suangin hong ap ung, kong biak Pa Pasian aw. Amen. cing tawm gen tek ni in ah, Thanksgiving man ta, Christmas sungah lut ta hangin a nihna tom tek gen ni maw. Hehpihna tawh naupang vai ci phial zongin ah Thanksgiving ci dih ni. Khatvei lai. Pawlkhat ten Thanksgiving ci. Pawlkhat ten S pen a nungah koih Thanksgiving ci lai lai. A lawmlawm e, zemun khep a S pa kei ci lai lai. Tua ahih manin ah pawlkhat ten ah awlmawh kha lo mah tawh, ahi zongin ah mi in hong en gige, hih nu hih pa bel, tua ci la khol kei va kei ci dan, i credit kia ahi ve. Ahi hangin ah kin bawl in ahi leng haksa peuhmah lo maw. Khatvei ci lai ni, Thanksgiving. Tua beh khang khat i khop dih pai. Hi na Thanksgiving pen American Thanksgiving zong kici. A tomin maw, American Thanksgiving zong kici. Bang hang hiam cih leh hiah, Pa Gin Mangte in hong thei ding in ah, Canada te i Thanksgiving zong kibang lo maw. Tua ahih manin ah Korea ten zong Thanksgiving pen mah Chuseok na na ci in ah, amau a pen ei America te a tawh na kibang lo leuleu. Europe gam ah zong tuamtuam om in ah kibang lian lo maw. A huampi in ah Harvest Festival ci in ah ei a ding a Khuado, Khuado pen Harvest Festival buhlak pawi hi kei a kici, a ci zong om in. Falam ten bel, amau hi, Harvest Festival lian mah na na ci in ah. Ahi zongin ah, i Zomite i Khuado bang en le hang, Harvest Festival mah tawh zong a kizawi tawn ve ang suak in. Tua dan mah in ah hih pen amau zong buh lak hun khai, ngah hun, bang ci dia, lak hun cih dan khat in ah, tua dan khat in ah hih amau i lungdam bawl, lungdam kohna hun a na nei hi ci-in a masa in gen nuam hi hang. Hih sungah i muh mah bangin ah Thanksgiving pen a masa pen 1914 kum in ah Plymouth a cih Massachusetts State, New York i a tung a maw, tua sungah na na nei thei. Thanksgiving pen kum sim in ah November kha sung hi in ah ni li ni, Thursday a lina maw. Tua ahih manin ah a zenzen in ah November kha sung Thursday pen nga vei bang om khak leh a lina hi ziau lo maw. Tu kum in ah November 28 tawh hong kituak in ah, a mai kum bang en leng November 27 suak ahi ve. Kum sim a Christmas bel 25 bel a tai nawn sam lo maw. Ahi zongin ah Easter Sunday thawhkik ni pen a kibat loh zel dan mah hi den ah Thanksgiving zong a ni kibang lian lo in, ahi zongin a kibang den pen November kha sung Thursday ni li ni mah tawh a lina tua hi ci-in ah tua a tom in ah gen nuam hi hang. A nihna Pilgrims ci-in ah hih biakna a piate maw. Hi na ei Zomite, Kawlgam mite i nuntakna tawh kituak mahmah hi. Amau zong England ah, mah tawh Europe ah, Europe a cih pen ei pa U Zaw pa gam maw. Tua ahih manin ah tua sungah amau zong suakta taka Pasian biakpiakna hong nei thei lo ahih manin ah hih, America lamah tuipi tungah hong tawn in amau tua bangin ah biakpiakna suakta taka neih theih nadingin ah hong kalsuan uh in ah, hiah gunkuang en le hang. Hih sungah mi bangzah ta hi a, 102 ta hi. A taktak hih pen 135 bang a ta thei dan hi in, ahi hangin ah hih a to masa amau 102 ta in ah Mayflower, gunkuang maw, tua hun lai khawng a gunkuangte bel khauh pai lo khol lo thei mai tak maw, hih dan in ah amau, suakta takin ah Pasian biakpiak theih nading in ah lunggulhna tawh tuipi hong kantan in ah i America hong tung hong zuan ahihna tu gen nuam hi. Tua ahih manin ah amau Thanksgiving a bawlna uh a bulpi pen bang hiam cih khatna, Pasian hong piak thuphate hangin ah, ya, FOR di hi vak in ah, thuphate hangin Pasian tung lungdam kohna, Tua ciang buh la nuamtaka la thei, tua ciangin a gunkuang uh pen tuipi tungah tum thei lua, kisia thei lua hi hangin cidam takin ah leitang thak va mu thei mite lungdam kohna. Tua le gal kidona tuamtuamte maw, ama gualzawhna a ngahnate uh hangin lungdamna na ko hi cihna tua a bulpi tua hi. Tua mah ei Thanksgiving ei Zomite na diakdiakin ah hih America te tawh a thu dan kizawi tawn mahmah in ah, tu laitak i gamah, i Zogamah, Kawlgamah khuahun sia mahmah i ta se mah le ei a diakdiakin gam nihna gam thumna omte nuamtaka nuntak khuasakna nei thei, biakpiakna nei thei, a vot a lum i duhduh mah tawh, ziakhe tita sungah sa i duh le sa, mega mete i duh bangbang a i sawk theih ziauna hihte pen nisim phiala tuk tung i bat theihna in ah bangzah tan ah lungdam huai mahmah cih tua gen phapha nuam hiang. Hih tawh kisai in ah tuzing in ah Sunday school ten ah amau Sunday school sia siamah ten ah nu le pate hong pia kha in cin ah maw, hih tuni in ah hihte ahi zongin ah, tua ciangin ah hih thank you card cin ah Sunday school siamah ten hong tawisak kha in cin ah, i naupangte tampi takin ah a gelh ding uh thei lo hi. Bang hang a thei lo hiam cih ko hih dan tamzat ngei kei ung ci maw. Tua ahih manin ah bang hangin ah a gelh ding uh thei lo hiam cih ciang nu le pa tung lungdam kohna, ute tung lungdam koh ding, sia siamahte tung lungdam koh ding, a gelh ding tam thei lo mawk e tampi takin. Tua ahih manin hih a diakdiakin ah Thanksgiving Day ni bek ahi lo, mi tungah lungdam i koh ding a thupina tuni in a thakin ah kong behlap nuam hi. Bang hang hiam cih leh a diakdiakin minam dangte gen thei khang ei Zomite pen i neih i lam le i pilna tawh America tung ding hi leng kitawm mahmah kha ding a, ahi zongin ah sum le pai sak a khangah ahi zongin thu le la khat peuhpeuh mi huhna ngen in ah hih ciang tung thei i hih mah bangin Pasian zomah eite gam khatna i om lai-in, gam nihna i om lai-in, gam thumna i om i tun khit ciang ahi zong hong huh hong panpihte tung a hun zui in ah a kilawm bangin zahtak pia, a kilawm bangin ah lungdam i koh ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin nu le pate in ah a kilawm bangin ah lungdam ko leng i tate hilh kul het lo ding, i tate in zong a gen ding uh, a gelh ding hong thei ding hi cih tua tomcing kong behlap nuam hi. Tua ahih manin ah a beisa ni thum sungin ah Sia Kam ahi zong, Siamah Thawn Bawi zong amau Thanksgiving vai ahi zongin ah Pasian thu nungta tampi tak hong gen khin in ah tuni in ah ken mihing lam panin zong Pasian in vantung pan Israel mite manna moh a khiat bangin ah, vamimsa a khiat bangin khiat sam lo ahih man Pasian in a mun le a hun zui in ah mite zang eite huh ding panpih ding. I nu i pate a kipan a diakdiak in ah gam nihna i pai tak ciang gentehna siate upate a kipan ahi zongin ah vok khawng go in a thu kingetsak hi deih takin ah, pawlkhat ahi bang sum kicing a nei lo ahih manin ah inn le lo ahi zong deih lam bang zuak in ah tua bang a kihanciam in ah ahi hang Pasian thupha tawh, Pasian hehpihna tawh gam thumna i tun tak ciang, ahih kei leh gam nihna panin ah UN card khawng ngai leng thei ciang pawlkhat a kamphatak i ngei peuh ci maw. I kamphatna hang lo, Pasian hang bek hi. Kam cih pen Khristiante a dik kisai lo hi. Piancil pan Mangmuhna nen le cun kam cih kammal khat zong om lo hi. Sia le pha le Pasian theih loin a piang khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah Pasian hang bek hi. Pasian tung lungdam i ko mah bangin eite hong huh ding panpih ding, mite tungah lungdam ko hamtang ding maw. Tua a diakdiak i Zomite lungdam kohna lamah, kipahtawina lamah thanem mahmah ahih manin ah tuni in ah a thakin ah i Thanksgiving hun sungin ah kiphawk thaksak nuam hang. Topa in telsiam ding mimal khat ciat thupha hong pia hen. A nihna le a tawpna hi pah in cin ah, next slide, Christmas. Sim dih ni. Christmas ci dih ni. Merry Christmas. Merry Christmas. Nungin ah kitel madeuh kuan khawng hi in cin ah, i pi Harris in ah, ken ka ngah leh Christmas ka beisak ding ci mawk in maw. Hi in ah, Topa'n awi nai lo hi in cin ah, tun pen deihtakin ah, Merry Christmas bel suak taktakin ah gen ziahziah ding hi in cin ah. 2000 kum America ka tun in ah, khasiathuai mahmah. Zum innpi ahi zong biakinn nangawn ah Merry Christmas kisuang ngam peuhmah lo. Bang ci a, Happy Holiday. Te naute, khasiathuai mahmah hi. Christmas mai-ah happy zong hi lo ahi ve. Merry is much more than happy. Mah tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih man Christmas i gelh ciang a mai-ah Merry mah gelh tangtang ni. Ei leitung mite adingin ah hih sangin ah a manpha zaw leitung vantung om lo hi maw. Tua ahih manin ah Merry Christmas pen ei thu um mite adingin ah i sih dong a deihtak a i let kip teutau ding, i nuntakpih ding tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin Merry Christmas. Tua mah bangin zong laimal gawm zong thupi mahmah hi. Pawlkhat ten MERRY pen MARRY khawng tawh gelh zanzan mah tawh. Merry me ci ding mah om le bel sia ka bel ding pah ding dan maw. Ya en le a spelling hon khat at kai ve maw. MERY i cih le pen bang ahi a, MERY dictionary khawng Google search leng mi min ahi ve. MERY. MERRY. Hehpihna tawh sim ni, naupang vai ci pian. MERRY. MERRY. Tua dan lian a gelh ding hi hang. Tua mah bangin ah MARY, Mary. Mary kua hiam? Jesu nu. Ahih kei leh Joseph zi. MARY, Mary. MARIE ci leng numei min hi in ah min khat hi maw. A hiang Mary min a zang nuam lah hi vang lakin MARRY ci leng khiatna nei lo hi. Sia ka bing ci, tuma ci, Marry me, hong tenpih cihna hi mawk maw. Tua ahih manin R khat i behlap man a khiatna bangmah sai lo, bangmah kisai nawn lo hi. Tua ahih manin ah hihte zong i gelh tak ciang thupi mahmah ahihna tua gen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah hih Christmas, tuni Sweet December ahih mah bangin ah a cu ci ni in ah hih sungah i gelh dan i siam ding tua tuni in ah tawm a gen nuam hi ni in ah. Tua ciangin ah hih Constantine kumpipa in AD 336 in ah aman hih Christmas pen December 25 ni Christmas bawl ding hong hanciam in ah, a hiang, a hang tomtom tom mah tawh, hang gen leng sau ding in hong lem zo nai lo. Ahi zongin ah Pope Julius in AD 353 tak ciangin ah, leitung bup in ah hih holiday a zumkhak ni a i zat ding Christmas tun, tukum bang Christmas pen Nilai ni tawh kituak ahi maw. Nilai ni tawh kituak in ah holiday ahihna, zumkhak, zumte nasepte khempeuh. Gentehna Kroger bang en lehang, ei kiang bangah Thanksgiving Day ni kikhak lo hi. A hiang Christmas ni bek kikhak ahi maw. A thupi mahmahna maw. Tua mah bangin ah zumkhak ni holiday hong pian theihna AD 353 in ah Christmas hi in ah. Christmas cih pen Christ le Mass a kigawm hi in ah, a simnop ding le mal khat a suah theihna ding S khat a kibel, a kiphiat hi in ah. Christ cih ciang Khazih hi in ah, Khazih cih ciangin ah, nungnam ah Bible study i gen mah bang, sathau kinilhpa, anointed one, ahih kei leh the chosen one, a kiteel, amah bek ahihna, sathau a kinilhpa le Mass mipite a kigawmna, Pa tawh kizopna pen hih Christmas hangin ah, Jesu hangin ah pumkhat suak, innkuan khat suah theihna, vantung gam i tun kik theihna, Eden thak Jerusalem khuathak ah i lut kik theihna, van thak lei thak ah kum tul manna ah Pasian kiang i tun kik theihna in hih Christmas hi ci-in ah tomno in ah hih a mal, a laimal tungtawn tuni in ah i lungngaih khop ding tha kipia hi ni in ah, tua mah bangin zong a laimal in ah gupna bel hong pia hi het kei in, i gelhkhelh hang hell khuk tun nang bel hi het kei in, ahi zongin a bang tak kibang hiam cih leh, an i nek ciang a ngasa ling khong i kam kha awk tawh kibang ahi ve. I bil sungah bang hiam aw khat hong nuammawh tawh kibang hi. Tua ahih manin hih a malte a haksa lawmlawm i sam lo ciangin ah, hih Christmas cihte, Thanksgiving cihte, Easter cihte pawl, Easter le Esther khen ding cihte pawl ahi zong maw, tuate pawl pen tuni in a thakin a kiphawksak hi ni. Lungdam hi. Halleluiah. Tuni in ah Topa hoihna tawh kimu i hih manin ah i biak Pasian minthanna le pahtawina pia hang. Amen. Topa hoihna pulak khawm ziahziah ni hang. Amen. Topa hoih hi ci-in ah pulak khawm ni. Kalsim ah i pulak mah bangin tuni zong pulak lai ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Khut beng kipsak ziahziah ni. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khut beng ziahziah ni. Topa hoih hi ka nasepna, i nopna, sangkahna, naukepna, i bangkim ah pulak ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna. Khut beng kipsak ziahziah ni. Amen. Topa hoih hi ZCC Pulap a pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Pulap a pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Pulap a pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Pulap a pawlpi sungah. Khut beng Topa kipsak ziahziah ni. Amen. vante kikingsa in. Thank you, Jesus. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na khatha bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na khatha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na khatha bek tawh i ciang ka tung zo hi. Tua i Topa khutbetna tawh pahtawi khawm ziahziah ni. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, i khutbet ziahziah ni. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. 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 Hallelujah. Nisim i Pathian kilawm i Pasian hi. Amen. Khut bengin lak kawmsa Topa min phat khawm ziahziah ni. Amen. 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 thei Topa. A tawh tuni-in ei tawh hong khawm thei hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. A tawh tuni-in ei tawh hong khawm thei hi. Zekai ci om ngei lo, laka ci om ngei lo, hong lente a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in huihpi tuihualte a daisak thei Topa. A tawh tuni-in ei tawh hong khawm thei hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. A tawh tuni-in ei tawh hong khawm thei hi. Kai ci om ngei lo, laka ci om ngei lo, hong lente a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in. Halleluiah. Halleluiah. I Topa khut betna Topa hong tawi khawm ziahziah lai ni. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Khut beng Topa hong tawi khawm ziahziah ni. ciah ni. Amen, amen, amen. Hong deidan lo Pasian hi, tuni Topa maipha. Oh, hallelujah. Hallelujah. Shalabara. Kham le gun tawh lei zawh loh nang le kei i nuntakna. Amen. Hong deidan lo Pasian hi. Yes. Lungdam i ko ding bek ciah ni. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hong sang la lo Topa. Lungdam lua Topa. Hi lua ci. Kham le gunte lei zo lo. Amen. Pilna siamna tel zo lo. Man piak thei lo. Lamdang nong itna lian. A bei hun khiam hun om ngei lo. Kei nong itna mong ngei lo. A hang om lo. Nong itna lamdang hi. Kham le gunte lei zo lo. Kham le gunte lei zo lo. Amen. Pilna siamna tel zo lo. Man piak thei lo. Lamdang nong itna lian. A bei hun khiam hun om ngei lo. Itna siamna'n tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna mol ngei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Tua hi ka nuntakna bulpi, amen. Tua hi ka nuntakna bulpi. Hey. Ka thahatna ka lametna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna ka lametna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna ka lametna hi. Nong itna tuni a nei lo, kul tuam nei lo hi. A kicing itna, nong itna, palla nei lo hi, sala nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna Pasian nang kong lunggulh hi. Amen. Zani le tuni kibangsak kei in. Praise the Lord. Hallelujah. Na vangliatna khut kote lam hong zat ta in. Amen. San tuipi Topa a kantan mahmah kote adingin haksa ka sak to. Hong kantanpih ding na hih man lungdam ung. Amen. Hallelujah. A vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem, hih mun ah tu-in na hong sem hi. A vangliatna hong kilak, a vangliatna hong kilak, a vangliatna hong kilak, hih mun ah tu-in hong kilak. A vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem, a vanglian khut in na sem, hih mun ah tu-in na hong sem. galkap tam man hi lo, galvan nau man hi lo, na khat tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ciang dong ka tunna uh. Amen. Nangmah kong pahtawi theihna uh. Hallelujah. Nangmah hoihna sungah, nangmah ompihna sungah. Praise the Lord. Oh, nangmah surrounding ah, nangmah ompihnate ka ngahnate uh. Kote pil man, kote siam man, kote hat man, kote ki-ap zawh man le kote kong zon zawh man uh hi lo in ah, nangmah hehpihna hang ka siam zawh hang bek hi mah hi. Oh, kote tawh, kote laizang ah, kote sungah, kote tungtawn ah na hong sem ka siam zawh uh. Nangmah min kong pahtawi uh hi. Hih ciang dong nong tonpih ka lungdam hi. Hun om laite khempeuh nangmah kha lo tua bangmah ka sep theih uh om lo ahih manin, na Kha Siangtho in a kizomin den pen ciang bek hi loin a tawntung ka nuntak tawntung uh ah kote tungtawnin, kote tungah, kote zangin na nong sep paisuak lai nadingin ah Jesu Khazih min tawh ki-ap in thu kong ngen kong bia Topa Pasian aw. Amen. Amen. Kini leh. Halleluiah. A nuam hia? Nuam lua mah ne. Worship nel taka hong makaih worship leader-te, music tumte, a tua bek zong hi lo, mipite zong nel i hih manin ah i lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. A mailam a tek teng bek nel in ah, a mipite nel kei le zong nuam lo maw. Tua manin ah tuni lungdam mahmah hang in ah, zani worship workshop kici in ah tua tengah zong tampi kisin kha a, a spiritual lampang teng nung kong pai masakin khangnote tawh nai nih sung bang seminar ci ding maw, tentan cih bang i kikum khawm a, zani ahih leh bel a tua spiritual lam ahi lo, lungsim lam sang, i mindset ding maw, i mindset lam tua ciang music i tumkhop tak ciang koi bang kihual a, koi cih kicontact ding, koi bang kizom ding, i makaite tawh kizopna dan cih pian dan teng i kigen a. A diakin ah hih Columbus ZCC pawlpi bel gen luat ding a tam lo. Kha thu hi leh, a music lam hi leh, kimakaihna lam hi leh, i sia le makaite a kipanin gen ding cih sangin ah etteh ding tam ka mu zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n hih sangin ah a tangzai zaw nong tonpih ngiat ta hen. In ah thu gen gen leng zong i nai hong pai pai ai minin maw. I siapa bel pil ka sak gige pen bang hiam cih leh, keima lawm ai cia pil ai ve. In ah, tuni Christmas ci ding maw, Merry, Sweet December hi in ah, i ka lawmpa pen ama i gen nop teng mah hong gen lel in cin, a Christmas thu gen khol lo kha ding ahih teh cih tawh a Christmas thu introduction gen ziau in ah, kei gen kul lo a hong gensak in ah ka lungdam mahmah hi ve. Amen. In ah, a Thanksgiving zong nungin Aizawl ka om laitak, Tuiphum pawlpi mah hi in ah, CBA maw, Aizawl ah hi in ah, pate ni tawh kituakin, a nipi ni pen pate ni hi mawk ai cia, gambup in amau a kibang a program khat nei in ah, a thulu ding, a Lai Siangtho tangsim ding, a thugen ding, a chiat nangawn a hong tungin, sia hih gen hong ci mawk ai cia. Aw cih ding la hi lian lo, aw lo cih ding la hi lian lo in ah, thuman na peuh ci in ah tua bulpi pan hong pai a lang gen in. Tun kei a hong gen veve ning ci in ah. In ah ei muhna dan khat. A diakin ah hih dan a evangelist i pai ciang bel hong kisawl i gen sang hong suak pet i gen nuam zaw hi ve. Halleluiah. Tua hi meng na tuni Sweet December tawh kisai, Christmas tawh kisai zong tawmcik khat hong ki excuse leng. Tuni tak cianga Sweet December a dawn ding hi pan i cia maw, tun bel Christmas hi nai lo sam ei te maw. Tua hi meng na, Christmas lampang i gen nai kei dinga, Pasian in gen dinga hong piak tuni i thulu ding, anointing power ci demdam ni na. Siapa na zani, zanhang ni hong genin, na PowerPoint te Zolai tawh kithuah leh ci a cian hong piak ina, khat vei mang lian maw zani taka. Khat vei mang lian ina, nih vei mang zo lo. Hina. Khekin zong, bai a, a thulu tawh kituakin Thanksgiving cina zani khat vei gen, nih vei mang zo lo leuleu maw. A nih uh ka lawm tuaktuak hin maw. Khat vei tua zong mang, tua cia a kik a bel, kei i lungkim cini maw, kei i hoihsak cini na. Hoihsak i cih ciang, amau i ong gen topic le amau i cih dan ina, Manglai Zolai tawh hel leng hoih kei ka cihna bel hi kin. Zani kong thuah suk tak ciang neu zeizai e. I thugen nop tam aih cianga, a Zolai tawh Manglai tawh hi tam ciang neu zeizai ina zong a gamla pan zong kimu lo lel ding aih teh. A diakin a, nu le pa lam zaw deuh ci ding maw, a Manglai lam a hat lo zaw deuh ten. Hi teng pan Zopau sit tawh kipau sam aih teh maw. Zopau sit tawh kigen sam aih ciangin a, Zopau a tel lote den a Manglai PowerPoint tawh kong bawl a, hehpihna takin a gen ong tel siam un kong cinopna hi zaw maw. Ina gelh neng nang leng tam ina om lian lua ding aih cia maw. Ina mailam ciang kong pai kik cia zong tua dan ding ong preparation ong bawl kik ning ina. Tua tung pen a lai a text pen bel Manglai bek tawh hong pai ding a, ka pau ahih leh Zopau tawh i gen ding a. Amen. A senpi diam? Senpi ding maw? Ok, lungdam hang ei. Inah i hun zong paipai inah gen to samsam ni inah, thudang tampi gengen le hang zong i thugen nop teng lakhiam tuan lo veve aite maw? Sau to ding aite. Inah Sia Pau Pian bel minute 45 ciang cin. A vala le la ngen kik ni maw? Inah tuni i gen nop pen anointing power cinah. Pasian sathau nilhna pen anointing hinah. A power cianga a tua anointing tungtawna Pasian Kha Siangtho in ei zanginah ei tungtawna Pasian i vangliatna a kilatna, manifest presence i ci ding maw? Pasian i ompihna mite mitmuh a khuta lawn theih dinga, mita muh theih dinga, eite laka a kimu thei lo Pasian pen mitmuh a mite zanga na a sep theih nadingin a anointing cih bek tawh kingah loin a power kitangsam lai hi cih i en dinga, a Lai Siangthote bel a demdamin en toto lel ding aite hi. A Lai Siangtho gen nai kei ninginah tuni i gen ding pen sathau nilhna i a vangliatna ci ding maw? Tua kha ci kingkiang ni inah, sathau nilhna i cih tak cianginah Pasian in, Pasian sathau nilh i cihte kuate hi a? Ei tulaitak i Zomi a kei leh i Kawlgam context ah phaya beiteih, beiteih pare, beiteih sire aina Pasian sathau nilh kici in. Pasian sathau nilh i cih tak cianginah Pasian i zatte cianga, dena i cih taka na lian tampi, na lamdang tampi, Pasian i vangliatna tawh na a kisep ziahziah theih tak ciang tuate Pasian sathau nilh hi pan maw? A kei leh sathau nilhna a cih pen koi pan kipana maw? Pasian sathau nilh a kicih den siapan ong genin Christ i cih pen the anointed one, sathau nilh pa i cih mah bangin tua sathau nilhna pen ei Jesu ahi lian lo, Jesu nung a zuite in bang hunin sathau nilhna kipana, tua i sathau nilhna pen in a le koi bang ciang a power om a, koi bang ciang a power om lo. A diakinah khangnote ci deuh ni maw? Khangno focus ahi, khangno focus kikhop ahi lian loh hang. Khangnote inah i worship makaihna khawng zong Pasian sathau nilhna anointing om nel mahmah thei. A yang zing mah thai mah ciang tua anointing pen bei thei i ci mai dia, bei i cih cianga ong nel lolo thei. Ong hi guapguap thei maw, ong hi guapguap thei. Kawlzang lam, Pidawta, Kawlpi, dungsukte i theih mahmah ding pen setbing pen kituang mahmah in. I setbing pen tawm ong lui pian ciang i setbing bel kihawl thei lai ai ve. Ai hang engine oil kici na, tua engine oil pen nuh le hang nel dekdek inah sik la nuam, a setbing lah zang ai ve. Tua dana tua Pasian sathau nilhna cih pen tua engine oil tawh genteh le zong lem ka sa mahmah hi. Halleluiah. I nasepna, i Pasian nasepna, i ministry khatpeuh ah i nasepna a nop nadingin, a zang nadingin, i thahat nadingin, i khualzin veve a nop nadingin, pastor a sem veve, minister ahi veve, missionary a pai veve, evangelist a pai veve, pulpit tung pana thu a gen veve, i gen dan a nuam dingin tua anointing kitangsam hi. Halleluiah. Tua tawh thupatna cininah next slide maw. Hih tengah en lai hang the anointed ones cinah Pasian sathau nilhte. Den siapang gen mah banginah Khazih pen Christ, Khristu, Messiah i cih pen a khiatna a kibang hinah. Sathau nilhpa, sathau kinilhpa, ai kei leh a kiteelpa, ai kei leh nasem dinga sawlna a ngahpa. The chosen one, the anointed one, the appointed one. Ci ni maw? Tua cihna hi in Lai Siangtho sungah sathau nilhna pen Luka a lian 4 a neu 18 ah Topa Jesu mahmah pen Jerusalem biakinn sungah hong pai-in ama thu kamsang Isaiah i genkholhna teng lian a mun lian sim ahi ve. Ama thu a kigenna pen a man sim. Topa Kha Siangtho kei tungah hong om a, ci. Aman kei sathau hong nilh hi, to proclaim good news. Lungdamna thu manpha a tangko dingin kei sathau hong nilh hi ci. Halleluiah. Tua ciah i sathau nilhna ci ding maw, Jesu Khazih zong leitungah hong paina i a task, a nasep, a tavuan pen bel lungdamna thu a pulak ding hi in, nasep khat om ahih manin tua dinga tavuan kikhuaina, tavuan kikhanna, nasep kigotna zong hi a, lamkhat pan gen leng tua nasepna a zawh nadingin a vangliatna tawh zong a kiton pah cin, teelna ngah, sapna ngah, sawlna ngah. Korin nihna a lian 1 a neu 21 le 22 ah, eite pen Khazih sungah sathau hong nilhpa pen Pasian hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Khazih sungah i om ni, i pianthak ni pen Pasian in ei sathau hong nilh ni ahi ve. Amen. Amen. Tua ciah Pasian sathau nilh cih pen a lamdang lua in kituat in, oh, gentehna in a piangthak, eite khempeuh piangthak ci mai ni, Jesu Gumpa le Topa a sang khin, Khazih sungah a suakthak khin vive hi in ah, gentehna in, i worship leader te, i pastor te, hih pulpit tungah om zaw deuhte pen Pasian i sathau nilh hi in ah, a dangte a nilh loh, Pasian sathau nilhna a ngah nai lo bang peuh a kingaihsun thei in. Paul in kiciantakin hong gen in, ei tel dingin ah ei context tawh gen lehang, a piangthaksa khempeuh pen sathau nilhsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen bang hiam cih leh Pasian in ama neihsa, ownership on us, ei tungah ama neihsa i hihna hong lah nadingin ama Kha Siangtho pen deposit, sayan bangin ah i sungah hong koih. A Kha Siangtho i ngahna pen sathau nilhna i ngahna hi. Halleluiah. Sathau nilhna i cih pen Topa Jesu zong amah sathau nilhpa a kicihna pen, a sathau kinilh, khanglui lai bang hileh sathau um pan a lutungah kinilh, tua a sathau a kinilh lian hi in ah, Jesu hong pai a kipan tuhun ciang dong pen siampite hong pai-in i lu ah sathau hong nilh cih banga anointing a kingah hi lo in ah, Jesu in hong pan in ah van kihong in ah Kha Siangtho a tung hong tu in ah, tua pen Kha Siangtho a ngahna, "The Spirit of the Lord is on me," ci. Topa Kha Siangtho ama tung a omna pen Jesu sathau a kinilhna hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei i sungah Kha Siangtho i ngahna, Kha Siangtho i sungah mun a ngahna, en Jesu Kha Siangtho i ngahna pen Khazih sungah Pasian in hong baptize-na, ahih kei leh kha sung baptize-na zong kici thei, Khazih sungah i kituiphumna zong kici thei, Pasian in Khazih sungah sathau hong nilhna zong kici thei. Tua ahih manin ah a huampi le i thupatna ah, i tel dingin ah thu masa ci ni in ah, gupkhiatna ngahsa piangthak mi khempeuh pen sathau nilhna ngahsate hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Johan a lian 14 a neu 12 ah, a Lai Siangtho tang lian ka gelh bel hi kei in, kei hong umte in kei sep dante sem ding bek zong ci lo in ah, kei sep sang a lianzawte sem ding ci ahih ciang. Halleluiah. Tua ama sep sang a lianzaw i sep nadingin ah loh theih loh a hong piak pen Kha Siangtho ahi ve. Amen. Tua Kha Siangtho i ngahna pen lamkhat pan ci leng Pasian i sawlpi nasep ahi, gupkhiatna thu, lungdamna thu i tangko nadinga sapna zong hi a, anointing, sathau hong nilhna zong hi a, ama i septe a sep theihna a hang en lehang tua Kha Siangtho hang mah hi a, ei zong ama hong sawlte i sep theih nadingin ah tua Kha Siangtho mah ahih manin, tua Kha Siangtho i ngahna, Kha Siangtho i ngahna pen ama i sep sang a lianzaw i sep nadingah hong sawlna, hong appoint-na, hong anoint-na ahih manin, a piangthaksate khempeuh in i permit pen, i permit i ngah photphot pen i zat le zat loh thu khat maw? I permit i ngah pen bel Jesu i septe, Jesu i sep sang a lianzaw i sep theih nading permit a kingah hi photphot ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciah tuni a na ngah lungdamna, tuni a na ngah Kha Siangtho sathau nilhna, tuni a na ngah Jesu Khazih tung pana na ngah gupkhiatna pen sathau nilhna hi a, tua pen a deuleu hi lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Deuleu peuhmah lo. Jesu, Paul in bangci gen lai hiam cih leh, tu laitakah na sung ua om Kha Siangtho pen Jesu sihna pana a thokiksak Kha Siangtho tektek mah hi ci. Halleluiah. Jesu tungah Kha Siangtho hong om a, Kha Siangtho hong kiat, tua ciangah amah the anointed ahih kei leh tua sawlpina a ngahna a kipat mah bangin ei zong hong kiteelna, hong kisapna, sathau hong kinilhna pen tua Kha Siangtho i ngahna hi a, tua Kha Siangtho tungtawna Pasian i sawlpite a sem a, ama minthan nading, ama vangliat nading dena i gensa mah bangin leitungah i om sungin a kimu thei lo Pasian pen miten a kimu thei a suah theih nading i khutma, i khema, i muk, i kam, i gamtat, i thugen, i lasakte tungtawnin miten Pasian a muh nadingin hong zang nuam lua hi. Halleluiah. Amen. Okay. Next. I gen samsam kei le maw, hi tengah The Anointed Ones mah ci kik ni inah. Lai Siangtho lui context a en le hang, kamsangte zong Pasian sathau nilh. Kamsang khat Pasian in a sapsimin na sepsak, a ke sawl khat, sepsak nop khat ta nei ahih mana a sap hi in. Kamsang a minthang om, kamsang a minthang lo om, kamsang major prophet, minor prophets cih bangin ah a neu zaw deuh om. A neu zaw deuhte zong minthang lo zaw deuh ahih ciangin ah Pasian in zang kei cih om tuan lo, amau mun tekah a zang hi lel in. Lai Siangtho sungah zong mun khatkhat ah man of God, Pasian mipa cihna mun zong na na om in. Kamsang in minthang ta kei leh Jeroboam-te hun lai, tua Bethel pana hong paito kamsang Pasian mipa pen hua Samaria gama kamsang khangham pan na na khem in ci khong. Pasian mipa kisei in. Pasian in hong zat, Pasian in nang tungah hong om a, nang Pasian ompihna sungah gamtang a, Pasian tanga na sem na hih limlim nak leh, tua pen nang pen Pasian mi kihi photphot na hi ve. Halleluiah. Pasian mi kihi in ah, Pasian sathau nilhpa kihi in. Hih tengah Lai Siangtho tang li khawng en pak le hang. Piancil 12 tang 3na ah Abraham kiangah Pasian in nang thupha kong pia ding a ci. Thupha, thupha pia. Tua tawh man lo, amah mahmah. I will bless you. I will make you a blessing. Nang pen thupha in kong bawl ding ci. Pasian mite pen thupha a ngah bek hi lo in ah, mite thupha a ngah nading in ah thupha a hong bawl hi lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit ciang bang om lai hiam cih leh a khauh pai zaw lai pen, nang thupha hong piate ken thupha ka pia ding a ci. Halleluiah. Amen. Nang Pasian sunga, Pasian sathau nilh, Khazih sunga Pasian sathau nilh, Pasian teel, Pasian mi taktak na hih nak leh, nang tunga thupha hong bawlte pen Pasian in nang i thuh zawh loh sang a tamzaw, nang i thuh zawh sang a tamzaw in Pasian thupha thuk nuam ahi ve. Halleluiah. Nang thupha hong piate ka pia ding a. A lauhuai veve khat om leuleu in ah, nang hong samsiatte ka samsia ding hi ci. Tua hi ciangah Pasian in ama teel, Pasian mi kamsang maw, a sathau nilhte pen aman hum vinven. Pasian mipa hehna ah Pasian sang, sorry, a mipa sang Pasian heh zaw. Pasian mipa lungdamna ah a mipa sang Pasian lungdam zaw. Hum sinsen, tavuan la sinsen cihna hi. Khangtangthu masa, Khangtangthu mah hi mate, Chronicle. Khangtangthu masa a lian 16, a neu 22na ah, "Don't touch my anointed ones." Ka sathau nilhte khoih kha kei un ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian ta i hihna a man sinsen, i pianthakna a man sinsen, Khazih sungah sathau kinilh, Khazih sungah a kiphum khin, kha baptisena a ngah khinsa i hih tek nak leh Pasian in mi khoih khak ding phal vet lo ve. Halleluiah. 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 No harm prophets. Ka kamsangte na gimsak vet kei un ci. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah Pasian na i sepna bek hi nai loin, Pasian mi i suah photphot, Pasian ta i suah photphot, Kha Siangtho in, Pasian in Khazih sunga hong tuiphum a, hong phum a ci ni maw? Tuiphum cih ka zat khak leh nung Tulsa ah Sia Khaipi, MCC. Hih dan pian khat thu mah gen in ah, Kha Siangtho sungah kituiphumna va ci ka hih ciangah, Sia Kam, thu khat kong, na thugen kong puahsak thei dia hong ci in ah, puahsak ve Sia ka cih leh, nang zong bel tuiphum pan khang na hih man hi sam in cin, Hong telsiam ing in ah, baptism in the Holy Spirit cih pen Kha Siangtho sung kiphumna hi lel in, Kha Siangtho sung kituiphumna hi tuan lo hi. I kam in tuiphum cih pen zongsang e. Ken hi mah ei sia gen khia leng ei, i kam in zongsang in maw, i Zomi kam ah zong singkuang kici a, sik pen sik singkuang mah i ci veve dan hi ka ci leh hi mah ei maw tawng ci. Tua ci a, i kam in pen tuiphum cih kizongsang ahih cianga Kha Siangtho sunga kiphumna ci lehang a kicing ahi maw. Khazih sunga kiphum, en tua pen i zat ciang Khazih sung kituiphum ci sai maw. Kha Siangtho sung kituiphum ci a, baptism in the Holy Spirit. Kha sungah i kiphumna limlim pen bel Pasian ama mi hong ciaptehna, ama nasem dinga hong ciaptehna hi na. Hih lim sungah i muh dengdang pen kua hiam cih leh, den ciang zong a kicingin gen lai ni in. Saul kumpipa in David thah dinga zongzong in, David in Saul kumpipa ihmut laitakin a ihmut na phualah va pai-in, thatlum nuam hileh a thahlup theih ding dinmun a taktaka a thatlum dia a pai hi ahi ve. Tua laitakin Pasian sathau nilhpa tungah ka khut nga lo ding hing ci. Halleluiah. Halleluiah. David pen Pasian lungtang tuakpa i cih pen a hang i genna a tampi, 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 tampi om in cin. Ahi zongin ah Pasian lungtang a bang i ci mai dia. David in amah a that ding pa, ama khut sungah khatvei sun ziau leh a galkap mangpa Abishai maw in dawtlum ning a ci ahi ve. Ei, hoih kei o. Saul kumpipa kiangah a paina pen hi ci ngaihsun pak lecin, zan a ihmut a nuam tam maw? A puanza silh khawng a cing kei kha tam maw? A delhphah nuai khawngah suang khawng om tam maw? A ihmu thei tam maw? Va en dih ning e ci-a a vila a pai hi lo ahi ve. Bang hi a pai a leh? A that ding a pai ahi ve. A that ding a pai kim lai pen a phual a tun ciang a lungsim kikhel ahi ve. Halleluiah. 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 Pasian mi hi leng maw, Pasian David i lungsim banga Pasian lungsim a tuakte i lungsim neih pen sem dinga a khentat nangawn a khet i sep ma in i lungsim kikhel thei lai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A mi in en lehang Saul kumpipa pen a galpa hin a thah ding hi napi in a mi en loin Pasian sathau nilhna zahtak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua le Samuel masa mah hin 26, 24na ah a nih veina hi in. Khatvei le a tuithawl laksak zel, teti thauhtha dingin, khatvei le a puan attansak zel in, nang aw ei, nang i nong thah nop bangin ken nong that nuam hi leng maw? Ka khut sungah om teh, nupi pawlkhatte bang ka kam sungah om le haizan nuam ing ci. Phadawm lai a om lo maw? Haizan ding ei ve tuate bel. David in bel ka kam sungah om lecin hi lo, ka kam sungah om teh hong haizan keng a ci ei ve. Halleluiah. Tua i ciangah tua tengah hi a nih veina ciangah David i kammal manpha ka sak mahmah pen, kei nuntakna that dingah nong paipai hang, hong that nuam hi leng ka khut sung om teh. Ahi zongin tuni-in na nuntakna ken kong manphatsak mah bangin Pasian in kei nuntakna manphasak ta hen ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian mite in ah a mi i etna hi loin a sathau nilhpa, amah a zangpa Pasian i etna tawh tua mi thupi i sak a leh tua i thaman pen en kingah lian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. David in nang manpha kong sak mah bangin, amah takah manpha lo ahi ve. Amah a sathau nilhpa manphasak ahih ciangin, i thugen nading pa ken ka lungsim a suak pakhat gen leng, Topa Jesu Jerusalem gualzaw a a lut ni a lano tung tuang hi in ah, tua pen pastorte khat in ah gen siamin gentehna dan, tua a lano pen a pau thei bang khat a pausak in ah, tua tengah Jesu pen a puak ding teng pua, tua ciang Jesu in nusia in ah a inn ciah ci ve. A inn ciah in ah, nu ci. A nu sam, tuni maw a laisai se ve ci. Khuasung ka pai leh mite nong dawn ziahziah in, ka pai nading aw ka puan kiphah zihziah in, nisuh hiang khawng tawh hong awk hong dawng ziahziah, nak nop hi ven ci. Kawlan bang thong kai dan hi tua ka ve tua, a la no. Tua leh a nu in bang ci hiam cih leh, aw bawi aw, mite in puan hong phah, mite in nisuh hiang tawh hong dawn pen maw, nang hi lo-in ah na tungah a tuangpa a dawn ahi ve ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciang khat veivei ciang i cihtheihna, mite pahtakna i ngahna khawng, mite i zahtakna i ngahna khawng, mite i thupi simna i ngahna khawng khat vei ciang ei kiphatsakna, ei i hoihna kisa thei in ah, a taktak a sathau hong nilhpa hang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin tua i sathau nilhna hong muten ei hi loin, tua sathau hong nilhpa a theih manun tun kei bang kum khat ministry ci-in ah, tu kum 2024 bup ci-in ah, no khawngin nong welcome-na uh, pawlpi lianpipite khawngin mun hong piakna, siang gen taktak leng Sunday ni pawlpi hunpi hih banga hun ki-awn cih khawng pen neu dek lo ahi ve. Hehpihna tawh, Paupi aw, na pawlpi uh Sunday ni ni khat hong gensak ve cin, tang nget hi leng hong pia het lo dei ve. Hong zangpa a muh man ahi ve. Halleluiah. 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 I paina khempeuh ah i om nading, i nek i dawn ding, khaici tuhna cih pan ahi zong, sum le pai tawh, neih le lam tawh, nek le dawn tawh, hun le ni tawh, thangal tawh hong panpihte khempeuh pen kei hong et man hi lo-in ah ka tungah a tuangpa a muh man ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khat vei tak ciang ei kisa kha thei in ah, lano bangin a nu in nang hi lo hi, na tungah tuangpa a piak uh hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin kei tungah nong thusiamna khempeuh uh, nong piakkhiatna khempeuh uh pen, na piak taktak uh pen Pasian hi zaw ahih manin, tua na piak uh Pasian in no tungah a zah 1000 in thuk kik ngiat ta hen. Amen. Value the life of your fellow believers, for they are the Lord's anointed ones. Na pianthakpih, na gei-a om, na lawm na gual, mi piangthak khat pen, piangthak i cih limlim pen Pasian sathau nilhna a ngah hi khin ahih manin, a mi a gina kei zong a sathau nilhpa Pasian i zahtakna tawh i respect kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh amah pen Pasian. Saul i nuntakna bel David a in gina het kei ahi zong, David in Saul a sathau a nilhpa a thupiatsak mah bangin, a sathau nilhpa a thupiatsak mah bangin, tuni piangthak mi khat le khat i sathau hong nilhpa i Pasian kizahtaksak in ki-respect le hang nak nop mahmah ding ahi ve. Halleluiah. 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 Pasian nasemte bek hi lo, a piangthak khempeuh pen David in Saul i sathau a nilhpa a respect sak, a sathau nilhna a respect sak bangin ki-respect kim ciat dingin mimal kim Topan thupha pia ngiat hen aw. Lungdam ei, kipsak ziahziah ni ei, khut tawh, khut betna tawh. Okay, next maw. Hih tengah we, how are we anointed? Tua leh ei koi banga sathau nilhna ngah, dena i gensa bel hi sam in, tawm gen beh lai le hang. Johan masa a lian 2 a neu 20 ah, we have an anointing from the Holy One, and all of you know the truth. Siangtho Pa sungah eite khempeuh in tua sathau nilhna a ngah hi hang ci. Halleluiah. Hih tengah sathau nilhna ngah i cih tak ciangin ah, Pasian in level a sang zaw deuh a a zat ei upmawhna bang hileh a nel zaw deuhte, evangelist-te, ahih kei leh na lamdang tampi a bawl theite, ama tungtawn a mi tampi a piangthakte, tua dan a a manifest, a glorification sungah Pasian i a zatte bek Pasian sathau nilh in i ngaihsun kha a. Ahi zongin ah hih John i gen nop pen bang hiam cih leh, tua Siangtho Pa sungah a omte khempeuh, Khazih sungah a omte khempeuh pen sathau nilhna a ngahte hi hang a ci ve. Halleluiah. Halleluiah. Dena i gensa Korin nihna a lian 1 a neu 21, 22 ah, Khazih sungah i omna, ama Kha Siangtho i sungah hong omna, a point in, a key point in gen leng, i sunga i neih Kha Siangtho pen Pasian sathau nilhna ahi ve. Amen. Amen. Rom a lian 8 a neu 11 ah, dena i gensa mah bangin Paul in, tua na sung ua om Kha Siangtho pen sihna pana Jesu a phongto Kha Siangtho pen mah hi. Tua pen na sathau nilhna na ngahna uh na power uh pen Jesu i neih power pen mah hi hong ci ahi ve. Halleluiah. Tua ciah Jesu septe sem thei nute a cih pen a Jesu pen mihinga hong pai in Merry Christmas maw, Jesu Pasian kim lai mihingin hong pai. Lamkhat pan gen leng Kha Siangtho mah tawh ni 40 antangin a tuiphum khit tak cianga Kha Siangtho ngah in ni 40 antangin tua khit ciang dawimangpa zehna khawng a na do zo hi. Amah zong Kha Siangtho a kisam ahi ve Topa Jesu zong. Halleluiah. Tua ciang Jesu na Kha Siangtho kisam, nang zong Kha Siangtho kisam. Kha Siangtho tha mah tawh Kha Siangtho na neih uh a leh na sung uh ah vantung ki-ukna om ahi hi ci tektek, ci tektek lai Topa Jesu zong. Halleluiah. Tua cianga Kha Siangtho i neih a tua sathau nilhna i ngah leh Jesu i neih pen mah a kinei ahi cianga Johan 14:12 i context tawh gen lehang tua Kha Siangtho i neih nak leh Jesu i septe a kisem thei lua hi ta hi. Halleluiah. Pasian sathau nilh i cihte in na lian tampi a semte in ei ngah lo a dang a ngah hi tuan loin amau a pen a power khauh deuh cih bek hi. Halleluiah. Ei a pen bel tawm deuh, dena dana set bing bang hileh a engine oil tawm ta. Tua cianga a engine oil meivak tui hong thunin kuangsak den hi, keep me burning, keep me oil in my lamp, I pray ci maw. Nungak ngate pil, nungak ngate hai, bang hang hiam cih leh a sathau um dim lo, pawlkhatte a sathau um dim. Tua mana mihing khempeuh pen Kha Siangtho tawh kidim tawntung zo lo. A Kha Siangtho tawh i kidim ding hong deihsak ahi ve. Halleluiah. I genna, i sepna, i bawlna ah a nel nading. Sia C.K. Kha in la phuak in, ka sak zaila ka lel thute Topa sathau nilh aw, khuaizu bangin khumsak inla an bang limsak aw, mite in hong upzawh nading nau bang hong san hong pomzawh nang. Nong ompihna khat veivei mit a muh dingin hong kilang in ci. Tua pen bang hiam cih leh i thugenna min lim a sakna, i lasak min zaknop a sakna, i thu i la i gamtat i sepkhiat i piakkhiatte tungtawna mite in Pasian a muh nading pen sathau nilhna kitangsam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Sathau nilhna i ngah laitak bang hunin sathau nilhna kingah a, dena i gensa ahi te hang a kician zaw ding un gen le hang. Efesa a lian 1 a neu 13 ah lungdamna thu, tua gupkhiatna thu i san ciang Pasian in i sungah a Kha Siangtho tawh sil hong tum, dena i gensa mah banga hong tum in ah tua tawh Kha Siangtho kingah kici in. Lamkhat pan gen leng Kha Siangtho i ngah theihna lampi dang om lo. Jesu Khazih Gumpa le Topa i sanna bek ahi ve. Halleluiah. Kha bel tampi om kha inteh, lam tuamtuam tawh kha vangliatna, miracle bawl theihna, power tuamtuam om kha inteh. Nung deuhin Zogama gospel paite khat tawh ka kiho leh, i Zogamah gospel evangelist pawlkhat ci-in ah, aman bel a min hong genin, ang hih pan a min gen kei lel nin maw. Vangliatna pen phungcite tung pan sin ci mawk. Power kideih lua ahih cianga i nasepna ah a nop theih nadingin, miracle khawng i piansak theih nadingin. Dawi in zong tua power hong pia thei ahi ve. Kha Siangtho in zong hong pia thei. Ayang Kha Siangtho cih limlim pen nget tawh kingah hi lo in ah, Jesu Khazih Gumpa Topa a sangte i a tihmat piuhna, sathau kinilhna pen tua Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mihaupa i a neih a lamte deih dingin a mi tenpih nuam lo, kingah lo e tua pen. Jesu i neih tak ciang, Gumpa le Topa i san tak ciang, amah tawh i kikholh nadinga, lamkhat pan gen leng, mawtaw hawl bangin tuat leng i GPS dinga a Kha Siangtho hong piak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu sangin a Kha Siangtho ngah lo cih lah om kei. Jesu sang loin a Kha Siangtho ngah cih lah om kei. Amen. Tua ciang Topa Pasian aw, na Kha Siangtho hong pia in cih tawh kingah loin, aw, nong gupkhiatna hangin ah lungdam ing. Nong gupkhiatna tungtawn ah nong piak Kha Siangtho hangin lungdam ing cih ding hi mawk ahi. Halleluiah. Jesu Gumpa le Topa i san laitak, tua gupkhiatna i san laitak pen Pasian in Khazih sungah sathau hong nilh laitak hi. Halleluiah. Bang hunin Pasian sathau nilhna ngah i hiam? At the very moment of receiving salvation by marking with the Holy Spirit. Jesu Khazih i hong gupkhiatna i san laitak lian pen bel, a gelkam khat pan gen leng, tua Kha Siangtho ciaptehna i ngah ni, i ngah hun, i ngah nai, a minute laitak pen Kha Siangtho in hong baptize laitak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga nang a neu a kituat lo ding. Jesu Kumpipa le Topa a sang na hih nak leh, kei Kha Siangtho in sathau nilhna a ngah pa hi ci ding hi mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua sathau nilhna hangin a lungdamna ko ziahziah ni. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ni. Amen. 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 Gupkhiatna ngah cih bek hi lo in a sathau nilhna a kingah hi mawk ahi ve. Amen. Okay, next maw. Hih tengah sathau nilhna cih pen den a i gensa bang teelna hi in, sapna zong kici thei in. Ahi zong sathau nilhna a ngah, teelna a ngah, sapna a ngah khempeuh in a task, a nasep ding tavuan zo kim lo ahi ve. Khat veivei tak ciangin ah Pasian thu, Jesu i hong gupkhiatna a gospel bang hunin kipiangthak? A diakin ah ei Tuiphum AG, EBC, a diakin ah ei lam zaw deuh teng maw, bang pen hih khangham khit tak cianga Jesu Kumpipa le Topa sang dingin tua tungtawna a piangthak cih a kiplet zaw deuhte kihi in, suak tunga siate thu ngetsak in, tui sawp in, tui theh in, bang ia tua tawh gupna kingah lo hi a ci zaw deuhte kici in ei pawl. Khatvei tak ciang gupkhiatna bang hunin kingah, bang hunin kipiangthak? Khatvei lawmte khat in ah thu khat hong dong in ah, lawm, pianthakna cih pen bang hunin ka piangthak cih a thei lo zong om hi ding hi ve aw, om ding hi ve aw, hong ci. Bang cin maw? Ka ci leh, en ve, pawlkhatte mah a gamtat hoih kei, a kampau, mi tawh kikholh zia khawng pen a piangthak tawh kibang. Ai, ama lungsim sungah gupkhiatna na ngah hiam cih kidong lehang, bang hunin ka piangthak a, tua pen cih a gen nading aw nei lian lo thei ding hi ve aw, hong ci in ah. Ken bel ka dawng loh hang, tua bel nang le nang na kici nopna hi pian. A piangthak nai lopi, a piangthak a kisa, gamtat hoih ahih ciang mi muhna. Bang le bang le tua Kha Siangtho i sungah om buang bel kithei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. An i nek nangawn, zasan i nek nangawn i gil thei buang hi ven maw? I sungah Kha Siangtho, lei le van a bawlpa, Jesu sihna pana a thosakpa i sungah a om buang bel, a om le om loh kithei lela ahi ve. Halleluiah. Amen. Na theih kei le bel, ana vet lon gen ning, na theih kei le bel om nai lo hi zaw taw. Na sei zo le bel om nai lo hi zaw kha sei taw. Ok. Hih tengah pianthakna pen neu tungah piangthak cih bel om thei lo. A piangthaksa suak cih om thei lo ahi ve. A kikhelsa suak cih om thei lo. Ahi hang a lamdang khatah Samson pen sathau nilhsa suak ahi ve. Samson bek hi lo, Johan zong a nu gil sung a om ma, nau na nei dinga, tua pen tua hi dinga, tua ban ka zang ding hi ci ziahziah ta ahih cianga, a anointing ci ding maw, a sathau nilhna maw, a power a nasep dia ding nangawn tawh a message, a information, full information tawh hong suak khawm ahi ve Samson pen. Lamkhat pan gen leng a pian ma a piangthak ahi ve. A kei leh a pian ma a Pasian sathau nilh khin ahi ve. Anointed deliverer. Palestine te khut sung pana Israel te a honkhia dinga Pasian sathau nilhna a ngah hi in. Sathau mawkmawk zong hi lo in ah, ama Judah ngeina bang hi leh Nazir kici in ah, Nazir minam cih pen bel a minam, Kawl, Zomi, Kayin te cih bang minam min hi lo in, Pasian nasepna sungah nasia taka khauh taka pastor veve lak pan zong i ci dia. Tua banga sun le zana Pasian tawh a kizom ngiungeu zaw deuhte i ci ding hiam, i ministry le i platform a kibat loh dana. Nazir i cihte pen lenggah tui ne lo ding bek hi lo, lenggah limlim zong ne thei lo cih khawng hi mawk ahi ve. Mi ading tan a tawm le zong ama ding tampi om. Saungyan, siaungyan, Kawlte pau in do's and don'ts tampi tak om. A suah ma-in a nu nangawnin tua bang tangsa ahi ve. A tangsa a suak. Hi na gen zarzar lehang, Pasian sathau nilhna a ngah hi-in Israel mite Palestine te khutsung pan a honkhia ding tua task, tua tavuan tawh hong suak hi-in, a suah ma-a Pasian sathau nilhna a ngah hi-in, a hiang a power i cih ciang koi teng pan hong tung hiam cih, koi teng pan hong tung hiam cih leh, bang hunin hong tung pan hiam cih leh, hong tangvalin Timnah ah zawlhel dia va pai uh in ah, humpinelkai tawh kituakin a Lai Siangtho na en le uh cin, Pasian Kha Siangtho khauh takin hong tung a ci hi ve. Pasian Kha Siangtho khauh takah a tun tak ciang Samson a hat pan ahi ve. Sathau nilhna ah hatna a om pah hi nai lo ahi ve. A sathau nilhna bel suahpih ngui-a pa. A hiang Samson i na lamdang bawlte mi tampi a thahna a bangna en lecin a tua mata in Topa Kha Siangtho khauh takin hong tunga ci denden ahi ve. Amen. Tua hi cianga hih sunga om pen bel, i suahpih pen bel Mangten indwelling spirit cina, i sunga om, hong ciaptehna, Pasian tawh i kizopna hi na. Na lianpi i sep nading pen hih i sep hi lo ina, a tung pana hong kitawm i sep ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatten Kha Siangtho sap kikkik kul lo a ci khawng om ina, mi a ding sap a kul kei zong kei a ding kisam ahi ve. Amen. Tua le unfulfilled the calling ci ni na. Ama i a tavuan zo lo Samson in. Anointing ngah, a power zong ngah. A kisap simin Pasian in supply pia hi ve. Hih ka nasempa, tua teng pai ai le, sum tua kisam ni ci, mawtaw kisam ni ci, vanleng kisam ni ci, zi le ta hong sang panpih ni kisam ni ci, i kitangsap teng piapia. A hiang i nasepna, i tut zawh lohna pen bel Pasian lam pana huhna hong tun loh man hi lo ina, ei lam pan i kingak zia, i attitude, i lungsim khial ahi ve. I lungsim kingak zia khial. Bang na ci hiam cih leh a tawpna Samson tangthu a vekin gen man kei ni na, a poih teng bek kai ziau ni na. Bang hong kicih leh hong kiman thei ding hiam? A galten that nuam ahi lam thei ve. Tua ciang zong Samson zong hai ka sak dan. Bang hong kicih leh hong kimanin hong kithat thei ding hiam cih leh gen ta lawmlawm ahi ve. Zet cih tak ma ze. Zet buk. Ze lei lawmlawm ve te cing hi. Thangtawng tawh kimu leng ya, dim khe ken ong phin le lawm tegel kimu ina, ciamnui a thapai cina. Hi tak e, ko Pasian thu tawh kikum man lo sia pa pi tawh bel. Ciamnui a. Kimai ngap lui cianga. Sia Thangtawng tawh kimu leng, ka kimu tawh ina, mi ze pa kici ve. Ze cih taka ze ve te. A tawpna, Pasian sungah ze mahmah leng nuam mahmah hi ve, hi se. Kipilsak kheukhau pen lem lo Pasian sungah maw. Hai pian chipchip leng. Hai pian chipchip, ci kei nina. Min hai ong sak zah ciang dongin maw. Mihingte mitmuhna hai ong sak zah dongin Pasian sungah ki-ap ngam leng nuam mahmah hi ve. Amen. Hai ong sa leu cin kei phamawh lo kai ve. Halleluiah. Ang na hai lo ding maw. Ze ka sakna pen a hiam cih leh. Sangtawng hi lo maw, Samson. Ze lei lawm ve, tei ka kici uh pen, a taktak a Samson ka cih ding uh ei ve. Na ngai leu cin. Ka hatna ka sam ah om in, ka sam ka suah tung pan kipan hong kimet lo ahih manin, ka sam kimet le ka hatna bei ding hi. Ci mawk ahi ve. A sam kimet cin a hatna a bei takpi na. A bei na. Bei. Tua leh Samson i hatna a sam tungah a om na. Tua lianin Pasian in bang revelation hong pia hiam cih leh. Hih ciang dong Pasian na i sep theih nadingin i laitan kitangsam mah ei, a Mangpau, Kawlpau, Zolai, i vakpi theih. Kawllai, Manglai thei vet kei le pau, sia pau pi ha pastor suak lo dei ve. Ai bang a le. Tua ciang i qualification te kitangsam mah ve aw maw. I pil i siamna. Kei bang hileh ka music siamna, ka thugen theihna, Zangkung lam pan, Kawlgam lam pan, Norway lam pan i sangkahte mah in i kalsuan zia ding, i thungaihsut thei zia ding picingsak in. Ahi zong hih banga ka kalsuan theihna, Pasian na ka sep theihna pen tua ka qualification te hang hi ci leng khial kai ve. A kitel thei tam maw? David in sailungtang tawh Goliath that ai ve. David in Pasian tung lungdam a koh simin na en leu cin, Pasian in ka khut zangin galte that hi ci se ve. A that pen amah kihisak lo ai ve. A khut a zang bek ai ve. Pasian in hih ka degree, hih ka khuan ahi, hih ka pil ka siamnate zangin na lian tampi sem hi ci leng kingah in ah, hih ka sep theihna pen hih ka degree te, ka qualification te hang hi ci le hang khial ai ve. Samson in a hatna pen a sam tungah sa ahih ciangin, a sam a kimet tak ciang a thahatna bei lian. Thukhente 16na sungah hi in, Samson i nih gong chokna. A sam a kimet khit lian ciang, amah zong nidang a bang lai ding sanah a kitom a leh thahat nawn lo. A nuai lianah bangci kigelh hiam cih leh, Pasian in a taisat lam thei lo ahih manin ci tiktek ai ve. Tua ciang a hatna pen a sam tung om lo cihna ai ve. Amen. Tua ciang na hi ciang i sepzawhna, pawlpi na, i gam le nam, i innkuan a ding, i khua le tui a ding, Pasian min tawh i sepzawhnate pen ei ci le sa hang, i leitung hang i sak leh Pasian in tua sepzawhna tha hong piak man ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Aman a hatna a sam tung omsa ahih cianga a sam a kimet ciang a thahatna bei lian in ah, hih ciang dong Pasian na ka sep theihna hih qualification hang hi ci kha zenzen le hang, i qualify loh ni ciang, i cin zawh loh ni ciang, i thanem ni ciang Pasian tha in taisan ding. Tua sang a poi zaw lai pen bang hiam cih leh, a mit kikhel in Israel mite a honkhia ding galkap mangpa banga, a geh kumpi gam makaipa banga, tua panmun tawh a kisam hi napi in, ka hatna ka samah hi ci mawk ahih ciang a tha in taisan in, a hatna in taisan in, a mit kikhel in. Kumpi dingpa pen an gawina suang kisawnsak in, lawi zata kizang ahi ve. Lawmpaupi tawh zani kiciammuih lai in ah, ka tate kumpui ding ka cih leh humpui vive suaksiat a ci na. Kumpui ding ka sak leh humpui vive suaksiat na. I kumpi dingpa pen sal suak ahi ve. Anointing om lo maw? Om mah. Anointing power hong tung zel lo maw? Tung zel mah. Ahi hang a hatna Pasian kiang pan ci kha lo kha ahi ve. Zelei ahi ve. Tu sang vei khat zezaw lai ka sak khat om lai ahi ve. A tawpna ah a Palestine ten a Dagon biakna huang sungah pawi et bangah en in, lawi et bangah en in, phiawphi sak, a mit taw hi ve, khelbawl ve, a tawkhawng ciang tawh sat ve. Ngaihsun lecin Pasian sathau nilh pa ahi ve tua. Pasian vangliatna i ompih pa ahi ve. Amah zong Pasian kiang thu ngen in ah, Topa Pasian aw, hih ka mittang lang nihte phu ka lak theih nadingin, hih tenga hong kikhawm, no kong ci nai lo maw? Hih tenga kikhawm mi 3000 in en ci maw, a pawi, a pawi en. Tua teng tawh hong sikhawmsak in, tua tawh revenge bai, bai a, letsa chi nuam ing, thukkik nuam ing, tua ka thukkik nadingin hatna hong pia in, a tawpna tua bek ngen ing ci teuh ta ven. I theihtheih mah hi, hi ve aw, i zakzak mah hi, hi ve aw, nung deuh, nung kum sung mah hi in. Pasian bang phawksak hiam cih leh, Samson in a thunget nangawn khial lai ahi. A hatna, ka hatna ka samah om a cih a khelh bek hi lo. Thu a nget ciang, en ve, ngaihsun ve, nang le kei in kituat lehang, ka mittang tegel gen lo, tua tegel thiamthuam bek hi lo. Lei le van nangawn a om nai lo pan omsak thei pa hi teh, ka mittang hong pia kik in ci leh pia kik ding ahi ve. Halleluiah. Hih teng khempeuh zo mang dinga, Israel mite Palestine te khut sung pan a honkhia dinga nong sawl ka tavuan ci kei kha ing, sorry ei. Na tavuan zo kik nuam ing, thang pia kik ko ci hileh tua na zang kik ding ahi ve. I lungkham tak ciang Topa Pasian aw, hong sisak ve to cih ding hi lo. Mize. Tua mana a task, a calling pen fulfill lo ahi ve. Nang le ken i tengah i nuai teng deih nei mah hang. Sep ding hong piak om ahi zong, hong zang nuam lo hi lo, a power hong ompih lo hi lo. Ahi hang i kizat khelhna ah, i thunget i khelh ciang, ei hih zawh peuh i sak ciang, tua power le anointing te ei tunga om peuh i sak ciang, i pilna, i degree le i yathute peuh a om i sak ciang, lawmman kei deuh ci ei hong ci. A nunungah suicide hi mawk ai ve. A man sawn tukin a inn kicimin a si ai cianga, Topa Pasian aw, hih teng tawh hong sikhawmsak o cih hi ta lawmlawm in. Topa Pasian aw, si nuam nai keng ei, hih teng bel no le sisak inla ci ding ai ve. Amen. Tuni an nek zingsang breakfast nek kawma ko kikum zelin, Pasian a ding kei si ngam lo kai ve. Nungta ngam. Halleluiah. Kei sipak lo ding hing ci kai. Bang hang hiam cih leh Pasian hong sepsak tam lua i ci a maw. Amen. Ti lo maya ti bu ci kai ve. Halleluiah. Tua cih tiuteu ding ai ve. Amen. Nget veve pen a hoih pen ngen ding na, sih ding khong ngen lo ding. Halleluiah. Samson pen Pasian teel, Pasian sathau nilh, Pasian in ompih. Nang zong Samson mah bangin tua anointing ngah na hi ve. A hun zui-in Pasian ompihna, vanglian ompihna, the manifest presence, the powerful, tak, powerfully maw, a khauh takin hong ompihna zong ngah zelzel, kha ni zong ngah zelzel, kha ni teh. Ahi zong i lungsim puak a man loh ciang, Pasian tawh i kizopna a man loh ciang, a anointing a lakhia hi tuan lo in ah, si ai ka tawpna. Okay, next maw. Next en ni na, next pen bel Saul hi in. Saul pen bel a suah ma a anointing a ngah hi lo in, Israel te na namdangte mah bang ko zong kumpi deih ung, ko mai-ah a pai ding, ka zuih ding un kumpi hong pia in ci in ah, Israel mite i sawltakah tetna, Israel mite i lunghihmawhna, Israel mite i deihna hanga Pasian in kumpi ding a na gelsak hi in ah, aw, Samuel aw, khasia kei o, nang hong nial hi kei ei, Israel ten kei hong nial uh hi, a ci tiuteu. Pasian a khasia lianga a vaihawmsak hi in ah. Laihuan khat vei, laihuan neu khat vei kia, laihuan lai kia khat vei, laihuan pi kia. A thum a kia hi ve Saul. Israel mite kumpi ding a, amah kumpi bel sem kha mah ei. A task a zo na ci lehang a zo tawh kibang. Kum 40 mah kumpi sem man. Khatna ah a laihuan neu pen koi hiam cih leh, that khin in a cihte that khin loin, a thau, bawng thau, tuu thaute na na khol in, a kumpipa uh Agag a kici pen hingkhawi in. Gal kido laitakah galte kumpi hingkhawi cih pen bel it lua in a ci dinga a khawi hi lo ahi ve. Tulaitakin PDF le SAC te kido henla, a galte i makaipa man le e tua tawh kibang ahi ve, a bawlsia nuam cihna hi. That khin ding, hal khin ding a cih pen, a khol pen Pasian biak nading, meihal biak nading mah ci-in. Ahi zong Pasian in amah a kibiak nading ahih hang, ama sawlna, ama phalna, ama cihna kantana hanciam pen deih tuan lo ahi ve. Amen. Khat vei ciang Pasian a ding, i pawlpi a ding, i khua i tui a ding, i biakinn a ding, hei, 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 ci ni ei. Gentehna in Saul i om laitakin ah, ei om bang hi lehang, hih laitakin ah, tua bawng le tuu le keelte koih ni, khol ni, lungdam pawi bawl nading, lungdam vok ding. Tua hi leh i pawlpi budget zong nuamtuam ding a, i building fund ding ah nuamtuam ding hi. Pawlpi upate hong su tuan in ah, i siate zong, oh, hi mah ve, om ete hi, i thah ziau pen a mawkna a kangtum ding hi a, hoih zaw mah ei. Kici kha ding a, khat vei ciang a Saul i lungsim zong hi kha thei ven cin, khat vei ciang a galkap bute i Idea zong hi kha ven cin. Ahi zong Pasian in hi hi a cih leh hi i cih ding hi a, hi lo hi a cih leh hi lo i cih ding hi. Halleluiah. A hoih ahi hang Pasian i cih nial a na hoih sep zong Pasian deih tuan lo ahi ve. Amen. Pasian i nasepna tungah ei hoihna behlap pen Pasian letkhan tuan lo ahi ve. Jesu Khazih sepsa pen nang i gamtatna hoih tawh kibehlap thei lo ahi ve. Halleluiah. Amen. Nang i gamtat hoihna la nang i siangthona na behlap sawm a leh laihuan khatna kia hi lel ahi ve. Amen. A telsiam ni, Topa nong hopih ngiat ta hen. A nihna ah Saul in David thah sawm. Goliath that in ah nupite in phat. Saul in a tul David in a then. Haza. Kei senior zaw. Lasa khat, laphuak khat ka hihna tawh ka nunga ong khang khangnote, laphuak, lasiam, lasate, kei sang siam, a siam zaw, a minthang zaw ding ka hazat manin amau pahtawi nuam lo kha thei ka hi ve. Saul in ama nunga ong khang, David in Goliath bek that pan ahi ve. A tua pen ong dem zaw ha in teh cih lauhna tawh hazatna lungsim nei a ci a khan in lut lian ahi ve. Spirit of jealousy. Manalu cin wingin. Hazatna kha, hazatna dawi. Hazatna dawi pen mi mawkmawk ci kei o, ei a piangthak pastor-te sungah zong om lua ahi ve, om baih mahmah ahi ve. Ei sang midang a lawhcin zawk ding kipatau sim khin hian. Kipatau sim khin hian te. Tua ciah kei bang ong gen leng maw, kei a ong gen leng, no vang gensak kei ni. Mi khat ka gei ah, kei sang a junior zong hi thei, a nau zaw zong hi thei, a siam lo zaw khat zong hi thei. Gualzawhna maw, pahtawina maw khat a om ciang, tua hazatna lungsim ong lut ding lau kaih cianga pahtawi mengmeng ziau kai. Halleluiah. Aw siam tak cei lawm. Aw tua bang nong hih lungdam ei. Ka laisai tua bang nong hih zawh angtang tak hang ei, va ci ziau le hang. A pahtawi khin suakta i cianga, i kam in gen khin ta i cianga, i hazatna lungsim om nawn lo lian ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah zani i gen appreciation, mi lungdam, mi pahtawi siam dih i cihcih pen va pahtawi lecin maw, na hazat, na lungsim sungah hazatna lungsim in mun ngah nawn lo lian. Kei le kei kimuang lo kai cianga kihaza kha thei ding ai teh. Pahtawi samsam ning ei ci kai. Halleluiah. Amen. Tua dana ken hazatna khong do zo kai ve. Amen. Saul in David kiangah, ka laisai lungdam tak ei David aw. Nang zo do kei le ci ko nangawn in a lau hi a. Nang nong dosak manin i gam a suakta hi ei va ci ziau hileh haza lo ding ai ve. Khan in lut lo ding ai ve. Laihuan nihna kia. Laihuan thum vei, li vei hi lai ei, laihuan pi. A li a kia. Ama sep ding ahi lo, meihal biakpiakna pia. Samuel in hong pai ding a cih pen ni sagih zekai. Ngak zo lo ai ciang, a cih ding thei lo, a cihna ding thei lo ai cianga khak, na na sem ziau in. Tuhun context tawh ci lehang meeting ding i siapa nai lang ong zekai le phunsan ta ding i ve en. Samuel pen nai 1 hi lo, nai 3 hi lo, nai 7 zong hi lo, ni sagih zekai. Pastor pa ni sagih zekai. Lem vet lo ai ve. Hih nop le zong hih huai mah ai ve Saul lam pan. Ang Pasian in a bang deihna tua tua ngaksak cih bel gen man kei ni in. A lungduaina le Pasian zia a ngak theih nading a sinsakna hi ziau ai. Halleluiah. Khatvei ciang ei deihna timing Pasian nang sem lo. Cih nading theih loh hun a ngak veve na tawh Pasian vangliatna kimu ai ve. Halleluiah. Laihuan thumna ke leuleu. Laihuan pi a tanten sami puai. Tua pen bel a tanten sami puai bek zong hi kei, kumpi a sep khit kum 40 a sep khit hi na. a nih kong chohna hi. Samuel sita. Amah le Pasian direct a kizom thei, Pasian hopihna a za thei nam na hi lo ahih cianga, Pasian tawh a kihopa Samuel a sih tak ciang aman Pasian lamlahna a ngah nading lampi om nawn lo. Tua ciah thu hong hilh i nu le pa i cih khawng, Pasian thu hong muam i siate cih te khawng a dam lai-in manpha taka zahtakna i piak ding thupi hi. Halleluiah. A sih khit tak ciang, a om nawn loh tak ciang, pa aw, nu aw, sia aw, i cihcih pen hih Saul tawh kibang lian hi. A Samuel si khin. Hua galte hong neh ta, a gam uh hong teng ding hi ta. A cih nading thei lo ahih cianga siampite i puan monga Urim Thummim a cihte tungtawna la Pasian hopih lo. Thungetna tawh zong dawng lo. A man taka a dawng lo limlim hi ka nei ve, nang pa bel piang kei limlim cin ah si phot lecin vai le minte a ci hi ding ahi ve. A cih nang thei lo ta ahih cianga Samuel si khin ahih ciang lah sam nuam veve, amah sim lo Pasian aw zak theih nading nei lo ahih cianga dawi aisan dawi nupi kiang pai hi ta lawmlawm sam ahi ve. I cihmawh tak cianga Pasian kiang pan sign i ngah loh tak cianga i ngah theihna lampi peuh pan a phi ngah theihna pan i hih buaibuaina pen lai kikiat, lai kiat nai ve kha sungah. Pasian in hong zawhpih le zo ding na, Pasian hong zawhsak kei leh Pasian khutma lo tawh lelhna zong lungkim theih ding kitangsam ahi ve. Halleluiah. Pasian pen hong zawhpih ding bek lo, khatvei ciang hong lelhpih hang tua hong lelhna pen a hoih lelhna zong om thei ahi ve. Zing mah ciang si ni cei ci. Na pa ta li un. Kei khiang zing ciang ei teng kikhawl ni ci. Misipa in zing ciang kikhawl ni ci bel lungnop huai lo ahi ve. Zing ciang kimu ni ei ci na. A tua pen a laihuanpi hi na, a zing ciang si lian ahi ve. Amah le mah suicide ahi ve, Saul zong. Pasian sathau nilhna ngah ahi ve. Kha Siangtho zong ompih ahi ve. Kamtuam pau hong pau leng prophecy bang a gen ziahziah man ahi ve Saul. Ei kamin gen leng spiritual man mahmah ahi ve, khami mahmah khin ahi ve. Pasian tawh a kizopna ah a attitude na na man lo ahih cianga Pasian i sapna tangtun lo. Laihuan kia a khawl ahi ve. Okay, next. A thumna ah dena i gen nop pen aptitude ci om in Manglai qualification. Nihna ah attitude, i lungsim. A thumna ah altitude, goal ci ni na. Aptitude i qualification pen bel anointed, Pasian i sathau nilhna i ngahna, i pianthakna. Sanglai bang hileh degree i ngahna, qualification i ngahna, certificate i ngahna. Ahi hang tua certificate i ngahna, qualification i ngahna pen bel gualzawhna hi nai lo ahi ve. Amen. Sang pana bachelor na ngahna, master na ngahna, doctorate na ngahna pen gualzawhna hi nai lo in ah, nasem dingah a kiging hi pan ahi ve. Amen. Tua qualification i ngah khit tak ciang i khualzinna a sangpi tak om lai in ah, hih pa pen hih a degree ngah in, ahi hang zia a paina ding gamla mahmah in ah, a tupna pen hih teng ahi ve. Tua ciangah qualification i ngah lian a kipan a kigualzo hi nai lo in ah, i phut ding, a dawn i tun nading i phut ding a tamzaw, a hamsa zaw cian lai ahi ve. Mual le guam tampi tak kantan a kul hi in ah. MBA ngah pa pen company khat i CEO tung thei. Ang MBA degree a ngah khempeuh CEO tung lo ahi ve. MBA a ngah nadingin ah kum 5 kum 6 college kah le man ziau. Ahi hang hua company khat i CEO dinmun tun nang pen kum 5 tawh kingah lo, kum 10 tawh kingah lo thei, kum a khang tawntung a tawh tung lo thei ahi ve. A taktak a haksa zaw pen lai sin tua a degree sang tua kikal a phutna tua a attitude mual le guam kan pen hamsa zaw ahi ve. Pasian in Saul teel, Pasian in Samson teel, a qualification nei. Ahi hang kia ahi ve. Pasian tawh a kinahvawhna a lungsim kia ahi ve. Zig Ziglar a kici philosopher in bang gen hiam cih leh, your attitude Not your aptitude will determine your altitude, ci-in ah. Mun sangna na tun nading pen na qualification hi kei zaw in na lungsim hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in tangzai taka hong zang nuam, leitung bup ah hong zang nuam. Jesu in hong cih mah banga kei sep sang a lianzaw sem thei nuteh a cih banga Jesu i sep mahmah sa zong a lianzaw hong zang nuam. Ahi hang ama anointing zong kingah, ama Kha Siangtho zong kingah ahi hang kisem zo lo. Bang hang? A laizangah i trial ci ding maw, i pilgrim ci ding maw, upna tawh i khualzinna sungah, Pasian na i sepna sungah i laihuante, kha laihuan ci ding maw, lungsim laihuan ci ding maw, tuate kikia pahpah ahih ciangah a dawnsang pen kitung zo lo. Ok, next maw. A tawpna nai ta in cin. Hih tengah David tawh thu khup ni in ah. David pen anointed king hi lo ei ve. Sathau a kinilh lianin kumpi a suak pah hi lo. Kumpi ding a sathau a kinilh hi in ah. Ken anointed to be appointed ci ka ve. Za a kipia ding a sathau a kinilh hi. Sathau a kinilh phetin Kha Siangtho in ompih pah. Pasian i sathau nilh pa Saul pen aman respect ahi ve. Amen. Laihuan ong hi pah ahi ve khatna. Ama nuntakna sungah puk theih nading tampi tak a omte. Zani i gensa mah bangin a samsiapa Shimei i samsiatna nangawn pen aman thupha a hei zo ahi ve. Halleluiah. Laihuan teng ong ziahziah a vekpi in ah. Min David i nuntakna en leng Bathsheba tawh a mawhna bek en in a dangte mu lo ahi. Kha mit tawh en leng maw, i bat zawh loh ding level sang mahmah David a. Negative mite in a negative mu in a positive te in a positive mu ci dan a. David kha a pil ten pen David i spiritual blessing muhsak. Tua mana Pasian in ama lungtang tawh kituak pa na na ci in. Kumpi dinga a ki sathau nilh pa pen, kumpi Israel, Judah te kumpi dinga sathau a kinilh pa pen, a tua kumpite hun a bei nangawn ciang a min mang lo e David a. A kisehsa Pasian in sathau nilhna, Pasian in hih sem dinga a sawl a nasep sang a sang zaw mun a koih ahi ve Pasian in. Halleluiah. Ama hangin Saul tunga om khanin ama lasakna tungtawnin khanin kihemkhia ahi ve. Halleluiah. Dena i gensa mah bangin Saul i nuntakna aman a sathau nilh pa a etna tawh ama adin a gal lian pen ahi Saul pen bangmah cih lo, bangmah khoih lo. Tuni i mipih, i thu uppih, pastor i le i pastor pih, worship leader i le i worship leader pih, musician i le i musician pih, lasa i le i lasak pih, Pasian i ompihna ngah, Pasian i sathau nilhna a ngah a piangthaksa khat pen a mihing en lehang i heh suak kha ding hi. Zong i phin nop tha suak kha ding hi. Zong i ko nop tha suak kha ding hi. I nang aw ei ka kham sung aw na sin cia i kiuh nop hun om kha ding hi. Ahi zong a sathau nilh pa i etna tawh bangmah i cih lohna pen ei i level i khan nading hi. Halleluiah. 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 Mi i pahtawina pen ama level khan nai lo in a pahtawi pa khang ahi ve. Amen. Amen. A nunungah bang tawh gen nuam i hiam cih leh, kumpi hi in ah David pen kumpi suak ahi ve. Ama khangin kumpi suak. Pasian i sehna tung. Pasian lungsim mu ahih ciangin hih a nunungah aksi hi in. Seminar dan pian khatin kidongin kidawng lehang pen zang lo pin cin ahi zong i hun paipai ta in maw, a tom thei pen kei man gen zalzal ziau ning in ah. Aksi a tam, aksi pen kiu nga nei ahi ve. Ang hih aksi pen kiu guk nei ahi ve. David Star kici in. David aksi kici in. Bang hanga David Star cianga aksi kiu guk nei hiam? Hih pen David Star la kici Israel te i a lan zong ahi ve maw. Israel ten bang hang David Star pen lanin nei a, Khat. Nihna, bang hangin aksi kiu nga a nei ding kim lai, bang hang guk nei hiam? Tua teng a sei uan sa kai ve. Ka kan leh bang mu ka hiam cih leh, aksi hi kei in ci hi. Hi pen triangle, tarigan maw, Kawl pau in, ei pau hi leh kiu thum a nei triangle nih maw, a kithuap hi ci. Tua triangle khat pen bang etsakna hiam cih leh mihing etsakna hi a, a khat pen Pasian etsakna hi. David aksi a kicih theihna a hang pen mihing le Pasian kithuap tinten cihna, David star ci a, a suanna uh a hang pen David pen a khangtawnin Pasian tawh a lungsim a nai pen i kizom den hi cihna hi ci. Halleluiah! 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 David in hun ngah in thugen ding khat om lai, ka gen nop mahmah khat om lai. Pasian lungtang a mu bek hi loin maw, na ngai leu cin, Pasian cuisak zo. Lungdam lua in a nehnosak zo David in. Amen. Amah mangtak tawh kilam inn sungah omin kumpi ahih cianga, a Pasian singkuang, a thukham singkuang a pualamah puanbuk sungah a om pen vei citciat ahi. Aw, kei cianga inn hoih a omin ka Pasian, aman thukham singkuang beka en lo, ka Pasian, ka Pasian cianga a pualamah om, inn lamsak ning ci. Halleluiah. Tua cianga tua pen a ngaihsut bek hi lai. Inn lamsak leng hoih vente aw a ci bek hi na, tua pen Pasian a lungdam lua. Kamsang Nathan kiangah gen pah in ah, ka nasempa David kiangah gen in, cikinah kei om nading inn hong lamsak in ci-in ngen ngei ka hiam? Egypt panin Israel-te ka paikhiatpih a kipan sehnel gamah kum 40 hong tonpih ing. Kumpi masate hun pan tuni dong ciangin ah puanbuk sung bek mah om hi lo ka hiam? Kua in kei om nading hong khual ngei hiam? Nang ciang aw, theisiam lo lawmlawm si teh ci-in ah, a kammal a bel, rhetoric cih pian dan a, a khansa chiat tawh a bang tawh gelh kei in, amau i conversation ding dan le a drama dan en lehang Pasian pen a lungdam lua neh no in a khitui luang ding ahi tua lai. Nang ciang theisiam lawmlawm si teh maw ka ta. Hih banga kei om nading inn hong lamsak sawm na hih leh ken na inn hong lam ning ei ci. Halleluiah. Halleluiah. David in Pasian inn lamsak a sawm bek, a taktak a lam kha lo lai. A lam sawm bek hi in. Solomon a ve a lam. Pasian a ding veina lungsim nei lecin maw, nasep zahin a lungkim ahi ve. Amen. Aman kei a ding inn hong lamsak sawm ahih leh ken a innkuan lam ning. Ama khang pan kipanin kumpi kitat kei ta hen ci ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian lungsim khatvei mu lehang maw, i khang kidaih ahi ve. Ama khang bek hi lo, ama khang sawn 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 dongah kumpi za kipehsuak ding cih thupha ngah mawk ahi ve. Halleluiah. Zani hi tenga, Image of God i sin ni-a Thursday night maw, Thursday sun. Israel kumpite a gamtat hoih a om ciang a pa David bangin Pasian mai-ah a manin gamta a ci-in. A hoih lo om tak ciang a pa David sun loin a gamtat sia a ci ci ci. A pa hi lo ahi ve. Ang a Israel mi khempeuh i icon ci ding maw, maitang khempeuh David tungah koih ahih cianga ama suan a omte pen, a hoih lote pen amah sun lo, a pa sun lo, a hoihte a pa sun ci-in. Israel mi khempeuh i maitang hihna hamphatna Pasian in pia hi ve. Halleluiah. Amah hong si in, hong bei in, Israel mite in Zionism tawh amau nainganzi hong lut kik, 1947, 8 khit lam ciang a om pan hi ngel ding a ve hih aksi pen. Bang hun in, bang hun a kipan cil ken zong thei keng in, a thei nuam uh le lang gen kik un la. Tuhun 21st century nangawnah Israel ten ka kumpi uh hi a cih tiuteu pen David bek om ahi ve. Amen. Amah a bei hang a min bei lo ahi ve. A tawpna ah tua bek zong hi lo in ah, David kumpi gui, David kumpi gui i cih pen bang Messianic King kici in ah, Jesu nangawn pen David i khang gui zui kici mawk. Halleluiah. Pasian lungsim David bang tuak lehang maw, i laihuante ong ong lehang maw, amah nangawn ei min tawh kilo khawm nuam zen ahi ve. Halleluiah. Pasian ci lo, Abraham Pasian, Isaac Pasian, tua mipa min tawh Pasian a kilawh ding nangawn ut ahi ve. Amen. Jacob Pasian, hih tengah David Pasian. Sia Thawng Khai in Abraham Pasian, Isaac Pasian, Pasian ka pu, ka pu, bai ta, ka pu kua tua Mangkam ci, hello. Nu khawm in pu ei tua bel. Tua Pasian ci na. Kei bang bel tun JK Kam Pasian. Halleluiah. Amen. Nang zong na min lo in la, Thang Cin Pau Pasian. Amen. Gin Kam Cin Pasian. Amen. I cih sinsen ding hi ta, tua pen Pasian ut mawk ahi ve. Amen. Ama maipha piakte, ama thupha a lom a tangah a piakte, ama anointed ahi, ama i zat ding, ama min tawh na lian tampi sem dinga perfect ong sak, ama i ong lapsang nop, ama maipha a dima a piakte pen Pasian in. Khatvei Indianapolis a San Boihte in nitak khawm in ah, Sia Thang in, nidangin ka tanu pen Sia Thang tanu kici in ah, tun kei San Boih i pa hong kici ci in ah. A minthang zaw pen i Situ Luen zong a minthan ma, a pa pen Sai Sia hi in ah, a pa min mangngilh pak ing in ah. Tua i tapa a kici pen, a tapa hong minthan tak ciang Situ Luen pa. U Vum Nang, Sia Do Kham dam lai hi in ah, Sia Do Kham naupa a kici ding ut lo ve. Amah pen Vum Nang u hi ci sa. Ci dan a, ei min tawh kilawh ding ut cih pen Pasian in ama min i a tung i ci phial diam? Ei min nuai-ah om ding nangawn kizo hi zen. Halleluiah. Amen. Abraham Pasian i cih pen a Abraham min a masa ah pai a ve maw? Na se lua ai ve tua pen. Tua thupha ngah ai ve David in. Halleluiah. Kumpi Pasian i sapna a tangtun bek hi lo in ah, tua val ah tung ai ve. Tuni tua val ah hong koih thei pen midang hi lo. Mawhna pan a hong gumkhia. Singlamteh tungah ei mawhna tang dinga si a, tua banga hong zat theih, tua banga hong tunsak theih nadinga a Kha Siangtho hong pia pa Jesu Khazih hang ai ve. Halleluiah. Tuni tua Jesu gupkhiatna tungtawna na ngah Kha Siangtho, Jesu gupkhiatna tungtawna na ngah tua sathau nilhna, Jesu gupkhiatna tungtawna na ngah tua anointing le tua power te, Pasian tawh na kizopna David bangin, Kawlte pau le miatchi mapiat, tatsat loin Pasian, Pasian, Pasian ci-in na galten hong simmawh laitak nangawnin tua simmawhna pen thupha ah a hei zo lungtang. Pasian na et manin mi khat i hong simmawh pen, aw, amah Pasian nasem ai ve ci-a Pasian na khualna tawh bangmah na cih lohna in. Halleluiah. Nang i na tuntan ding bek hi lo, Pasian in hong tunsak sawm bek hi lo, tua khengin hong lamsang ding ai ve. Halleluiah. Tua dingin mimal kim Topan thupha pia ta hen o. Amen. Lungdam ei. Halleluiah. Thai ngah hiam? Amen. Biakpi ding to ni. Nasempa Sia JK Kam Topan a thuk zaw zai zaw nan zatsak semsem lai ta hen. Amen. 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 Siama Thawn zong Topan a thuk zaw zai zaw nan zatsak semsem lai ta hen. Amen. Nang le kei Jesu Honpa le Topa a sang, Kha Siangtho ciaptehna nei, Kha Siangtho sathau nilhna nei, Kha baptisena nei khin nang le kei Topan a thuk zaw zai zaw zang semsem ta hen. A gam le lei a ding, minam a ding zang semsem ta hen. I neih Kha Siangtho sathau nilhna vangliatna tawh a kidim in ah, vangliatna tawh kidim in ah i zat siam theih nadingin ah, vangliatna nei theih nadingin ah Saul in ah Pasian thu a man lo ciangin ah a supnate hi lo zaw in ah, tuni in nang le kei in ah Topa in ah bang deih hiam ci-in ah Pasian kammal bangin ah i nuntak siam ding. Samson in ah Pasian piak vangliatna a suplawh, a sihlawh bang hi lo in ah, a kepcin zawh loh bang hi lo in, nang le kei in leitung i nuntak sung tawntung in ah i sunga om Jesu nungtasak in, Jesu lim le mel sun semsem sak in ah, Pasian i hong ciapteh Kha Siangtho bek tham lo in ah, Kha Siangtho tawh kidim in Pasian gam a zaisak semsem mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen. Thungen ni. Nuam ung Topa, na hehpihna kong phat uh hi. Tuni in nangma biakpiakna nuam tak nong nei theisak a, kote adingah Topa a kitangsam thute na nasempa tungtawn in ah nangman a thakin nong phawksak a, nong hilhcian ka lung uh dam mahmah hi. Pa Pasian, Topa Jesu in ah vantung nopsakna tokhom nusia in hih leitungah a hong paina in ah, ko gupkhiatsa tate na vantung gam nuamah nang tawh a mangkhawm ding ciang bek hi loin, hih leitung mahmah tua vantung gam i nopsakna Pasian gam, the kingdom of God, hih leitungah Topa ciamkha nei ngiat, nei ngiat in, nuntakpih ngiat in bek tham lo in ah, nong ciaptehna, nong piak Kha Siangtho sathau nilhna hi in ah, Pa Pasian, vangliatna tawh, nong piak ding vangliatna tawh gawmkhawm in, nangma nasepna ah muibun tak, mazang takin ah Topa Pasian, na gamtang zai semsem nading, nangmah hong um mi tam khan pun semsem nading ahi zongin ah, aw, lungleng khuangai mite lungnop tawldam khamuanna pia ding ahi zongin ah, aw, Topa Pasian, Jesu nungzui mi kibehlap semsem nading ahi zongin ah, aw, Pa Pasian, nangmah nung kong zuina uh ah thuman thutak tawh nungzui hoih nungzui phate suah theih nadingin ah, Topa, sawlpi nate om mah bangin a nungta zo leh a kitangsamna munah zong Kha Siangtho in nangma vangliatna tawh a nung tuam den ding thu kong ngen uh hi. Minthanna, vang ukzawhna khempeuh na ngai tawntung ta hen. Nuam ung ei Topa, tuni sun biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Ka neih lai uh nitak Sweet December dawnnate ahi zongin, mailam ka nuntakna khempeuh ah Topa Pasian, a thuk zaw, a zai zaw nuntakna sungah lut in, ka naseppih uh, ka sangkahpih uh, khualzin gamvakna ah, veng le paam ah, ka minam sungah zong, minam dangte sungah zong, Topa Pasian, nangma teci hoihte suakto zo in, kote nuntakna hangin mi tampi tak kikhel lawh in ah, Topa Pasian, kote hangin ah mi tampi tak nangma kiang zuan zo sak zote ka suah theih nadingin mimal khat ciat hong siam ta in. Pa Pasian ngeina, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.